Эфиргэ хассырдаан хоннор көрөҕүт студияҕа Александра Черноградская үлэлиибин үтүө сырдынан. Саха эрэ бу сыллааҕы Петербургскай норуоттар икки форумҥа араас хайысхалаах улахан компаниялары кытары сүүрбэччэ сөбүлэҥи түһэрсэри былаанныыр. Ил Дархан Айсен Николаев түһэрсиллиэхтээх сөбүлэҥнэр бары республика сайдыытыгар туһаланыахтарын эттэ. Ханатар буоллахха ааспыт сылга ыытыллыбыт форумҥа республика 4 миллиард суммалаах 14 сөбүлэҥи түһэрсибитэ. Саха сирин түөрт үөрэнээччиттэн нуучча тылын экзаменигэр 100 балл ылла. Дьокуускай куораттааҕы ахсыс нүөмэрдээх классическай гимназия үөрэнээччитэ Софья Карамзина, Саха Республикатын Арктическай оскуолаттан Диана Аразбаева, Ларионова аатынан физико-техническэй лицей үөрэнээччитэ Кирилл Степанов уонна республикатааҕы лицей-интернат үөрэнээччитэ Эркин Ноговицын. Кирилл Степанов уонна Эркин Ноговицын икки төгүл 100 баллы ыллылар. Ол курдук химия предметин эмиэ 100 баллга туттарбыттара. Дар устудьуоннар педагогическай тэрээтин 18 байыаһа үлэлэрэ саҕаланна. Радуга лааҕырга оҕо лааҕырыгар 12 вожатайынан, баспытааталынан үлэлииллэр. Икки сезон тухары устудьуоннар итиллээччилэригэр мастер-класстары, оонньуулары ыытыахтара. Билигин лааҕыр оҕолоро сезон арыллыытыгар бэлэмнэнэ сылдьаллар. Манна хас биирдии тэрээт визитка көрдөрүү, утуйар корпуһу Симэн дьүүллүүр сүбэнигэр билиһиннэриэ. Биһиги отрядпыт сэтинньи 11 күнүгэр 2005 сылаахха тэриллибитэ. Быйыл сүрбэ, сүрбэ, сүрбэ сааһын туолар юбилейдыахтаахпыт. Пединститут базатыгар буолар. Аха, ол онно тэриллибитэ. Отрядпытыгар сүрбэ биирбит. Аха, быйыл үс оҕо выпускной дата. Биһиги кыһын коммунарский сбор ыытабыт оскуолаларга, игры по станциям, ханнык тэрээһиннэргэ баран ыытабыт. Саха сиригэр Туймаада ыһыаҕа уонна Олоҥхо ыһыаҕа бырааһынньыктарын күннэригэр мобильнай интернет үлэтэ хааччахтаныа. Маны тэҥэ Украина анал сулууспаларын өттүттэн баар кутталтан сылтаан эбии куттал суох буолуутун миэрэлэрэ ылыллыахтара. Ол курдук ыһыахтар тэриллэр сирдэригэр тэрээһин буолар кэмигэр мобильнай интернет үлэтэ хааччахтаныа. Маннык дьаһал нэһилиэнньэҕэ куттал суох буолуутун хааччыйар сыалтан ылыллар. Бу туһунан Ил Дархан Айсен Николаев иһитиннэрдэ. Туймаада ыһыаҕар сылын ахсын ыытыллар саамай сүрүн күрэхтэһиитэ буолара 13 хонук хаалла. 16 саха эр бэртэрэ боотур бухатыырдара мустан ким хайдах күүстээҕин, уохтааҕын, кыахтааҕын сымсатын көрдөрүөхтэрэ. Саха сирин араас муннуктарыттан бастыҥнар бастыҥ күүстээхтэн күүстээх эр бэртэрэ кэлэн кытталлар. Кинилэр араас сахалыы оонньууларга күөн көрсөллөр. Кыайыылаах Дыгын оонньууларын кыайыылааҕа диэн үрдүк ааты сүгэр бүтүн норуот киэн туттуута буолар уонна быйыл 3 мөлүйүөн солкуобайынан наҕараадаланар. Бу чааска тахсыахтаах хонуммут итинник аныгы эпииргэ көрсүөххэ диэри. Күн аайы саҥатык иһиллэр да? Биир, икки, үс, иһиллэр да? Биир, икки. Күн доҕоттор үтүө сарынан, үтүө сарынан биһиги эфиргэ баарбыт. Элгээйитээҕи оҕо искусствотын оскуолата үлүгэрдээх элбэх оҕону иитэн, үөрэтэн, ырыа, үҥкүү, уруһуй, уран уус идэтигэр угуйар уонна уһуйар. Быйыл оскуолабыт бион сылын бэлиэтиир. Оҕо аймах сүүрэ сырсар, карусельга эргийэ күлэр. Улахан сыанаҕа мүнүүтэҕэ ааҕыы, хорох хаачыалга оонньуур, минньигэһи амсайар. Анньаатыбыт. Мин бирииһим хакалаат этэ. Мин ынырык үчүгэйдик оонньоотум игин хачыалга хачыаллаатым. Батукка ыстанным, карусельга хачыаллаабытым. Уонна детсадтар ханныгар оонньууну оонньоппуттара, онно иккитэ киллэрбитим. Выставка буолаары турар. Уонна на концерт кулууп иһигэр уонна концерт буолаары турарын күүтэбин. Үһүсү бүтэрбитим. Аха, үҥкүүдэ. Үчүгэй. Мин алтыс класспын. Харгылана Вясина, Ирина Ремеевна. Классика, полика, сай, а, ой, сайылык, тарантелла, гимнастика. Хомус бар хэв, Үһүс класска дылы үөрэнэн манна сертификат ылбытым халлан көхөннөх. Мин болла туох хажыбытым ити. Художественныйга хажыбытым, музыкальныйга, онно художественныйга чөй байта, үчөйде куруддуур этим. Элгээйигэ Бүлүү өрүспүт үрдүгэр Сибиэрэп кытта ыллаан, туойан ааспыт култууратын түһүлгэтэ баар. Манна Оһуор култуура киинэ, Һибиэрэп түмэлэ, Һаха балаҕана уонна искусство оскуолата кэккэлэһэ тураллар. Быйыл Урамньы оскуолата биоһун сылын бэлиэтиир. Быйылгы сылыбыт юбилейный мероприятиялар боллулар. Ону былырыын туохпутун оскуолабыт тас көстүүтүн ремонун оҥорбуппут. Оттон быйылгы сылга туох благоустройство киллэриэхтээхпит. Хас класс баарый, хас оҕо баарый? Биһиэхэ 105 оҕо үөрэнэр, уопсайа. Уонна туох алта отделение бар. Фольклор отделениета бар, уруһуй отделениета, хореография, фортепиано, дизайн, вокально-хоровой. Онтон быйыл ситиһилэрбитин та элбэх кыралаан элбэх ситиһиилээхпит. Республикаҕа архитектурнай выставкаҕа уруһуйбут кылааһын оҕолоро кыттаннар ити гран-при тугун ылан кэлбиттэр кубогын. Онно ити биэс оҕобут биһи командаҕа биэс оҕобут киирэн онно кыттыбыт. Элгээйи музыкальнай оскуолатыгар үөрэммит олус элбэх. Оскуолаҕа киирээти кытта быйыл оскуоланы бүтэрээччилэр үҥкүүлүү сылдьалларын көрүстүм. Мин 11 класспын бүтэрдим. Оту бу кэннибэр баар оҕолор эмиэ. Онно биһиги бииргэ буоламмыт үҥкүү тэрийдибит. Ити выпускниктарга. Художественный туохха ырыттым кружокка. Ону мин икки хылыннара бүтэрбитим. Онтон бу олус кэрэтик наҕыллык үҥкүүлүү сылдьар кыргыттар алгыстар. Кинилэр араас сылларга Августина Клакиноваҕа, Ирина Бакумоваҕа, Саргылана Григорьеваҕа үөрэммиттэрэ. Бу биһиги бары Алгыс ансамбл бастакы выпустара турабыт. 1982 сыллаахтан уже тэриллэн аан бастакы биһиги кэлэммит үҥкүүлээн саҕалаабыппыт. Биһиги буку бары билигиндаан үҥкүүлүү сылдьабыт. Уонна бу түгэнинэн туһанан Эргэ музыкальнай школатын биэн сыллаах юбилейинэн эҕэрдэлиибит. Урамньы кыһатыгар үҥкүүгэ, ырыаҕа, фортепианоҕа, ону кытта академическай уруһуйга, живописка, скульптураҕа, дизайҥа үөрэтэллэр. Оҕолор ордук уруһуйдуулларын сөбүлүүллэр. Үксүн туоҕунан үлэлиибит академический рисунокка, живописка уонна композиция. Уонна скульптуранан ордук дьарыгыралларын сөбүлүүллэр. Ол курдук ити улуустааҕы лепилка конкурсугар мэлдьи кыттабыт. Бу бэлиэ кэрэ күҥҥэ айар эйгэни көрдөрөр кэнсиэр тэрилиннэ. Уһуйааччылыын, оҕолордуун бэртээхэй түгэн тосхойдо. Мин бу оскуолаҕа үөрэхпин бүтэрээт 1999 сыллаахха кэлбитим. Концертка. Аха, онон онно кэлэммин үлэли сылдьабын. Күн бүгүнүгэр дылы отуттан тахса сыл буолла. Коллективпитин этэх түмсүүлээхтик үлэли сылдьабыт. Аха, конкурстарга, араас фестивалларга кыттабыт. Аха, би оскуолабытыгар Августина Федоровна Калакинова, Мария Сергеевна Семенова курдук дьоннор үлэлээбиттэриттэн биһи олус киэн туттабыт кинилэринэн. Аха, уонна ханна даҕаны ырыттарбыт кинилэр ааттарын ааттата сылдьабыт. Дьэ бу курдук Элгээйитээҕи оҕо искусство оскуолатын бион сыл өрөгөйдөөх юбилейын бэлиэтээн оҕолуун, уһуйааччылыын, үҥкүүлээн, өрө көтөҕүллэн бэлиэтээтилэр. Саҥа күҥҥэ анаан Тускулана Горохова, Кабельянова. Ситиһииттэн ситиһиигэ, чыпчаалтан чыпчаалга дабайан истин. Күн аайы саҥатык олохтон үөрүөххэ, күн аайы сир аайы чахчыны көрдүөххэ, көрбүтү холуннук, дириҥник өйдүөххэ, күн аайы халпакка, олоҕу таптыахха диэн Семен Данилов хоһоонун бүгүҥҥү күммүтүн саҕалыыбыт. Олох күндүлүүр дьолуттан үөрэммит биһиги бүгүҥҥү үөрүүлээх күммүтүн көрсөбүт. Оннаттан бүгүн 5 ыйын 17 күнэ, нэдиэлэбит күнэ оптуорунньук, сайыҥҥылыы күн буолбут. Онтон үөрэбит доҕоттор. Биллэн турар, тымныы күннэр кэннилэриттэн күн сылымнаабыта хайдах эрэ киһи сүргэтин көтөҕөр. Онон бу үүммүт күн үтүөнэр аҕаллын диэн эһиэхэ биһиги этэбит уонна баҕарабыт. Салгыы күммүт-дьылбыт туругун туһунан билсэбит. Хайдаҕый? Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн күнүс 15, илин эҥэр 15, соҕуруу улуустарга эмиэ 15 градус сылаас, Бүлүү бөлөх улуустарга 16, Өлүөнэ алын тардыытынан 13, арҕаа улуустарга 17, Халыман дигир улуустарга 18, Дьааҥыга 9, хотугулуу-арҕаа улуустарга 12 градус сылаас. Дьокуускай куораптыгар сарсыарда 6 чааска 7 градус сылаас ситэ, салгын баттааһына 745 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар арҕааттан секундаҕа 1 метр түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн 15 градус сылаас. Дьэ ити курдук аа-дьуо халлааммыт сылыйан, күммүт чаҕылыччы сытыган биһигини барыбытын үөрдэр, көтүтэр уонна күндү бары бииргэ уруйдуу-айхалыы көрсөбүт, үөрэбит, көтөбүт. Онтон бүгүн бэс ыйын 17 күнэ диэн этэн аһардыбыт. Бүгүн аан дойду үрдүнэн биһиги курааны утары охсуһар күммүт. Уонна Буолар квас күнэ. Аатырбыт утах квас. Итиэннэ бөх хомуйааччы күнэ уонна карате күнэ. Ол туһунан бүгүн эмиэ биһиги кэпсиэхпит. Каратистары кытта көрсүөхпүт, билсиэхпит, дьарыктарын, туһатын туһунан кэпсэтиэхпит, сэһэргэһиэхпит. Оҕолорбутун өскө холобура каратега биэрэр буллахпытына туох үчүгэйдээҕий, туох куһаҕаннааҕый, каратист буолуоҕун баҕарар киһи хайдах буоларый да буолуохтааҕый. Онтон даҕаны атын биһиги хайыыбытый? Биһиги барытын кэпсиэхпит. Б эфиргэ үлэлиибит, телефоммут нүөмэр экраҥҥа көстөр, онон эһиги ыйытыыларгытын суруйуоххутун сөп, эҕэрдэлэргитин эмиэ суруйуҥ. Онтон өссө бу кэмнэ бу күннэргэ, ата вообще бу кэмҥэ ди театрдар аажу сезоннарын түмүктүүллэр, оннуттан буолаары туран хотору премьера туһунан биһиги кэпсиэхпит, саха театрдара кэлиэхтэрэ. Дьэ, ону тэҥэ оттон саха көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньата араас проектордаах, ол истэригэр кыах, кыаҕы сымсалар быһыйдар кыахтарын тургутан көрөр бырайыак туһунан эмиэ кэпсэтиэхпит. Оттон бүгүн сайыҥҥылыы күн хаста даҕаны хатылаатыбыт. Наһаа үчүгэй, астык. Көрөр көрүн ол кэннибитигэр дьон хэрээккэлии сылдьар. Интэриэһинэй баай эбит дьоннор олох голый торс эмиэ хэрээккэлиэхтэрин сөп эбит да. Таһылыйда дьахалааммыт. Ылыйда. Онон эһиги болуссаттарга эмиэ Хэлээкэлиэххитин сөбүскүтүн куоракка баар буоллаххытына, алтаттан хагаланар сыспат буоллахпына болуоссаттарынан. Билигин угуйук ол кэнтэн биһиги Саха сиригэр ыһыы үлэтин туһунан кэпсэтиэхпит. Бииргэ буолун Саха ханаалын кытта. Арахсымаҥ. Арахсымаҥ. Үтүө сарынан күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүл хаха эригэр ыһыы үлэтэ хайдаҕый бүгүҥҥү күҥҥэ? Бүгүн күҥҥэ отон биһиги ыалдьыппыт кэпсиэҕэ Вячеслав Гаврильев Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын уонна ас-үөл бэлиитикэтин министиэристибэтин үүнээйини олордуу, мелиорация уонна сир үлэтин салааларын сайыннарар департаменын салайааччытын биһиги бу үтүө сарсыарда көрсөбүт. Үтүө сарынан. Здраволорун. Хайдаҕый дьэ ыһыы үлэтэ хакыбыт сиригэр төһө элбэх бааһына баарый? Республика үрдүнэн быйыл 51 тыһыынча гектар ыһыахтаахпыт республика үрдүнэн. Ону таһынан чистая парка төһөхтаахпыт 7 200 гектар. Ыһыы үлэтэ түмүктэнэн эрэр билигин. Туорахтаах культураны 95 бырыһыанынан түмүктээтибит. Биһиги 11 тыһыынча 800 гааны ыһыахтаатыбыт. Онтон 11 тыһыынча 200 гектар буолла. Онтон өссө уточняйдаан ылыахпыт, буламмытын толоруохтаахпыт. Ону таһынан кормовой ыһыылар бара тураллар. Билигин 106 тыһыынча гектар буолла, ол аата 80 бырыһыан буолла республика үрдүнэн. Ол иһигэр элбэх ыллаах от былырыыҥҥы 13 тыһыынча 600 гектар баар. Биир сыллаах от ыһыллар уонна элбэх сыллаах оту быйыл эмиэ саҥардан бериллэр. Ону таһынан хортуоппуй олордуута биһиэхэ 6 600 гектар буолуохтаах этэ. Билигин оннук же үлэни ыыта турабыт, нэһилиэнньэ уонна хаһаайыстыбалар 6 гектар ыстылар. Ити 91 бырыһыан буолар. Ону таһынан оҕуруот аһа 1300 гектары олордуохтаахтар нэһилиэнньэ уонна хаһаайыстыбалар. Билигин 1000 гектар буолла. Билигин кыратык хаппыстаны хойутаан иһэбит, но по срокам нормально. Бүгүҥҥү холор уопсай теманан этэр буоллаха, биһиэхэ туох үүнээйи үүнэриитигэр хортуопуйга, оҕуруот аһыгар уунан ыһыллыахтаах ити бааһыналарбыт. Холор нэһилиэнньэ киэнигэр оннук Элбэх боростуойдук ыһар буоллахтарына, хаһаайыстыбаларга оросительнай системалар иин тураллар. Ону курдук республика үрдүнэн икки аҥаар тыһыынча гектар хортуопуйу тэриллиилээх хаһаайыстыбалар олордоллор. Оҕуруот аһын ити 1300 гааттан аҥаарын курдук эмиэ тэриллиилээх хаһаайыстыбалар олордоллор. Тун быйыл булана үбүлээһиҥҥэ кыратык саҥардыылар баалар, тоҕо диэн электроннай бюджекка көһүү буола турар. Быйыл ити тугу түмүгү ааһан бараннар эһилгэттэн уже биир кэлимҥэ киирэннэр хаһаайыстыбалар бириэмэтигэр үбүлээһин ыланнар үлэ үчүгэйдик ааһыар. Ото билигин бу бүгүн курааны утары охсуһуу күн дии. Онно туох үлэлэр ыытыллалларый холобура кураан дьыл буоллаҕына. Дьыл-дьыл аайы атын-атын буоллаҕа дии. Өскөтүн кураан дьыл буоллаҕына биһиэхэ республика үрдүнэн 435 тыһыынча тонна оту оттуохтаахпыт. Холобур былырыын үллэрээ да сыл буоллун итинник курааны кураан түм буолбутунан хибээстээн ыарахаттары көрсөөччүлэр оттооһуҥҥа. Оччоҕуна мобильнай бригада тэрийэммит тэйиччи сытар сирдэргэ тиийэн оттууллар этэ хаһаайыстыбалар. Ол курдук былырыын 35-36 тыһыынча тоннаны хайаабыттара, оттообуттара. Ону же көмөнү быйыл эмиэ тэрийиэхпит диэммит былаанна сылдьабыт. Огунан баран бу түһэн ааспыт ардахтар иһин биһиэхэ от үүнүүтүгэр үчүгэй буолуо дии саныыбыт. Үчүгэй. Онон ардах түһэригэр эһиги биллэн турар үөрэр буллахыт дии. Үөрэбит эрэ Бурдук үүнэр, уопсайынан оҕуруот аһа барыта диэбит курдук. Сөп, эйиэхэ махтал, сиһилии кэпсээбиккэр. Аты күн доҕоттор, билигин ыһыахтар диэн нэһилиэктэргэ булун, улуустарга булун маныаха бес хара харысхалы бэлиэни хаамай улаханы хахаһырыгар оҥордулар. Ханна булуй саамай сөп? Хара нэһилиэгэр Мэҥэ Хаҥаласка ону көрүөххэ. Биһиги бүгүн ыһыахпытыгар сахабыт ытык бэлиэтин биэс харахтаах харысхалы туруордубут. Бу харысхал биһи дьоммутугар дурда-хахха, күрүө-хаһаа, үлэлэрэ-хамнастара таһаарыылаах буоллун диэммит оҥордубут үрүҥ айыылартан ылбыт алгыспытын биэс харахтаах харысхалбыт ситэрэн, хоторон биэрдэ. Бу күнтэн ыла өссө үүнэн, сайдан тахсыахтара, үлэлэрэ-хамнастара таһаарыылаах буолуо, өрүү көмүскэллээх буолуохтара диэммит эрэнэбит. Хара нэһилиэгин олохтоохторо бүгүн ыһыахтарын күнүгэр биэс хараҕы наһаа үчүгэйдик сырдаттылар. Саламанан саамай улахан биэс хараҕы оҥороннор, биэс харах тула тураммыт Виталий Ачировтан алгыс ыллыбыт. Биэс харахтаах харысхалбыт, иэгэр икки атахтаахха өндүл маҥан халлаантан айыы ыраас уотун айан тутан аҕаланнар, санныбытыттан тайана сылдьаннар арчылаатыннар, түөлбэ-түөлбэ ахсын уйгу уонна быйаҥ олохсуйдун, анаммыппыт бука барда саас-сааһынан сааһыланан хааһахха хостонор курдук биһиги үрдүк ааппытыгар кэлэ турдун. Саха бэлиэтэ биэс харахтаах харысхал. Убастабыллаах Дьокуускай куорат олохтоохторо уонна Сахабыт сирин бары улуустарын олохтоохторо Арко мебельнай компания сайын кэлбитинэн аахсыйа биллэрэр подвесной ааннары бастакы төлөбүрэ уонна бырыһыана суох кыралаан уонна 10% чэпчэтиилээх сакаастыаххытын сөп. Ону тэҥэ 8% чэпчэтиилээх мебель оҥотторуоххутун сөп. Аахсыйалар бый сүрбэ күнүгэр диэри ыытыллаллар, онон суруйуҥ, билсиҥ, Арко компания үлэһиттэрэ үөрэ-көтө сүбэлээн биэриэхтэрэ. Арко компания үлэлээбитэ номнуо 18 сыл буолла, өр кэмҥэ үлэлээн кэлбит эрэллээх тэрилтэ түргэнник уонна саамай сүрүнэ хаачыстыбалаахтык мебель оҥорон биэриэҕэ. Кылгас кэм иһигэр бэйэлэрин сыахтарыгар удамыр сыанаҕа бэртээхэй перегородка уонна мебель оҥоруохтара. Өрөспүүбүлүкэбит хайа баҕар муннугар ыыталлар. Социальнай тимнэргэ Арко мебель Якуты диэн аатынан булуоххутун сөп. Билсэр төлөпүөҥҥүт 894 294 402 33 нүөмэргэ суруйуҥ, эрийиҥ. Күн доҕоттор, бүгүн карате күнэ, онон дьэ бүгүн биһиги көрөрбүт курдук каратистары ыҥырдыбыт дии. Хайдаҕый бу көрүҥ туохха нааданый, туохха туһалааҕый дии? Карате. Ол ата хайдаҕый билэҕин да, Хардана? Ой, отон киинэлэри көрөөччүм эрэ буоллаа дии. Биле, уа, хатаан баран тэбэллэр игин диэбит курдук этэ буолаахчы. Сиһилии кэпсиэҕэ карате тренера биһиэхэ Рина Корж. Доброе утро. Доброе утро. Доброе утро. Что такое карате? В общем, какие плюсы, минусы? Карате – это восточное боевое искусство. Можно найти только одни плюсы. Карате воспитывает силу духа, силу тела, характер. Очень полезный вид спорта именно для юных каратистов, для юных детей. А, они слишком юные, да? Сколько им лет? Смотрим всех возрастов, да? Да, в строю дети от 7 до 17 лет. Все школьники, да? Все возрасты? Да, да. Ага. Со скольки лет можно заниматься? Ну, у нас занимаются даже с 4 лет. Есть юные совсем каратисты, еще дошколята. Расскажите про свои достижения, успехи детей вашего клуба. Ну, в первую очередь хочется сказать то, что у нас перед вами сейчас стоят ребята, которые являются чемпионами и призерами городских, республиканских, дальневосточных, российских и даже международных турниров. Ух ты! Да, вот у нас... Так, недавно тоже ездили на соревнования. Да, у нас проходил международный турнир, очень важный для нас. Там дети выполнили разряды, звания. Проходил он в Беларуси. Там собралось около 800 человек. Были дети из разных вообще стран. Конкуренция была высокая, но нам получилось завоевать вот две медали в нашу копилку. И с гордостью подняли наш флаг Республики Саха-Якутия. Подробнее, если хотите, вот у нас есть родительский комитет, может вам дать тоже интервью. Где? Елена Семенова, дии биһиэхэ төрөппүт, эфирбитигэр кыттыһар, үтүө сарсыарданан, Елена. Ага. Ой, оҕолорбут дьарыктанан эрэллэр да? Ой, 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 кутталын. Тэбээхти баһаста. Хөп, Елена баһаста кэлэн кэпсээ. Ити бараҕыт дии сүүскэ элбэх куораттар кэрийэҕит, күрэхтэһиилэр кэрийэҕит. Төрөппүттэр өйөбүл баар буоллаҕына биллэн турар оҕолор бараллар буоллаҕа дии да? Буоллаҕа дии, аха. Барар кэлэр миэстэлэр куораттар элбэхтэр. Онтон биһиги кыыспыт 4 сыл буолла, 3 сыл точно төрдүгэр барда дьарыктанара. Кыра оҕо кэлэн дьарыктанара, конечно, сүрдээҕин ыарахан буолуохтаах. Тоҕо диэри тулуурдаах буолаллар була дисциплина бериллер. Онон буоллаҕына Отон чахчакка хөбү ыарахан, но интэриэһинэй, главное буоллаҕына оҕолор интэриэһигэн бээлэрэ кэлэллэр, көтүппэттэр дии. Ол иһин буолан бары алтыһан бииргэ түмсэн сылдьаллар. Онно туох чахмы сири дойдуну бартын кэрийэн кэлэллэр буоллаа дии. Быйыл буолла ыам ыйыгар мин кыыһым Минскайга баран кэллэ. Онно үһүс миэстэлэһэн кэллэ. Иккис кыыспыт бу от күөх поястаах. Онон бар Ира диэн хэп сборная капитана. Иккис болан кэллэ. Онон буоллаанан танучала такка наш флаг республики был поднят текка. Вот, онон буоллаҕынан оҕолору бары кэтэһэбит, барыларын уонна хата тохчакка долгуйан олох осенан. Кутталлааҕын кутталлаах, но оҕолорго сөбүлээн дьаллар. Аны хайда биир ыллын даҕаны барын диэбитин да бэтэр бээлэрэ маннык көрүҥ баар эбиттеннер баҕарбыттар. Кыыһым бээтэ талан барбыта, уонна самое главное тренер бар бу Ирина Евгеньевна барабын диэн барбыта. Бу биир тренерге сылдьарбыт баар ол ба. Бүттэ. Олата кини хас саатан дьарыктанарый? Ото быйыл бу уонун туолла чоҕун алтатыттан булла дии. Кыыһын ханна бары көрдөрүөххэ? Бу халаан көөх полоскалаах, бу иккис кыыс ботунуннята. Эмиэ бииргэ кэлбиттэрэ, уонна бу төрдүс сыллар дьаллар буолла иккиэн. Онна бу манна да? Онна бу. Улахан кыыһын. Улахан оһох туохпут капитамы бойдар. Улахан кыыс. Ира жанаттаах. Аха. Капитаның ыры Ким? Ира. Ира. Ира, можно вас? Извините, Ира. Или нельзя до? А, нельзя было, ахти скорее. Ага. Ага. А вообще про развитие карате как вид искусства в Республике Саха-Якутия? Сейчас, наверное, вы уже знаете, есть программа Кёкусинкай в школы. Благодаря этой программе сейчас вот очень много занимающихся. Даже здесь стоят где-то человек пять, которые занимаются по этой программе, занимаются абсолютно бесплатно. Строится спортивный комплекс на территории школы. То есть карате сейчас вообще очень хорошо развивается. И, ага, покажите какие-нибудь трюки или еще что-то для наших Движения, может телезрителей, быть, ага. да, эксклюзивно только сегодня. И только для нас. Попросить, пожалуйста, Богдана и Володю. Богдан Володя, Богдан у нас России. Володя у нас является чемпионом ДФО, да. Сейчас они покажут вам удары уширо маваши. По очереди покидайте, не торопясь, хорошо? Стоять. Курдара ара-сара саңнақ. Ой! Уай быты! Абытай дейін. Абытай, абытай. Ага. Онотон биллэн турар хамсаныылар. Ыджыбата улуу даһардан, а? Ыджар быһалаа. Атахтарын таҥаһайын. Свою технику. Юные каратисты дьэрэ, көрүөххэ. Дьэрэ. Чокоро. Ой, херен. Осторожно. Шөбай формалаахтар диха қабылаахтаах. Үтүө сарсыарданан, сарсыардаҥҥы сонуннары салгыыбын. Республикаҕа хапытаалынай тутуу объектарын бырайыагын салайыыга госэкспертиза оруолугар анаммыт стратегическай сессия саҕаланна. Көрсүһүүгэ Уһук Илин уокуругун араас муннуктарыттан тутуу эйгэтин представителлэрэ кыттыыны ыллылар. Манна Уһук Хоту тутуу процедуратыгар киирбит уларыйыылары, бу эйгэҕэ үлэ ньымата хайдах ыытылларын ырыттылар. Маны тэҥэ тутуу эйгэтин үлэтин аччатыыга туһаныллар цифровой индустрия сайдыытын тула кэпсэттилэр. Искусственный интеллект уонна хайдах программнай хаҥа цифровой программное обеспечениелар бу государство органнарыгар, тем более контроллуур надзордуур органнарга хайдах киирэрэ биһиэхэ наһаа интэриэһинэй. Ол курдук манна билигин КПД диэн интэриэһинэй баҕайы биир программа баар эбит. Ол туох бар программалары, проектный документация киирбитин түргэн баҕайытык бэрэбиэркэлииргэ, сөптөөхтүк толорорго көмөлөһөр программа буолар. Ол ону мен истиэхпин баҕарабын уонна эһиилгэттэн кинилэри кытта договор оҥорсоммун оҕолорго, студеннарга үөрэтиэхпитин баҕарабыт. Инновационный менеджмент үрдүкү оскуолатыгар Якутия, земля героев кадровай программанан кыттааччылары үөрэтэн саҕалаатылар. Санатан эттэххэ, 1 000 кэриҥэ баҕалаахтан 25 эрэ киһи сүүмэрдээһини ааспыта. Онуоха атын эрэгийиэннэртэн уратыта диэн Саха сиригэр үрдүк үөрэхтээх буолбакка, орто анал үөрэхтээх кыттааччылар эмиэ үөрэнэр кыахтаммыттара. Кинилэр сыл устата судаарыстыбаннай уонна муниципальнай салайыыга араас курстары истиэхтэрэ, үөрэх түмүктэммитин кэннэ республика араас тэрилтэлэригэр салайар дуоһунастарга ананыахтара. Дьокуускайга Таалай күөлгэ судомодельнай спорка күрэх тэрилиннэ. Республика улуустарыттан араас дьоҕус суудуналары ууга ыыттылар. Манна үс хайысхаҕа яхтаны, катамараны уонна катер оҥорууга 17 үөрэнээччи күөн көрүстүлэр. Маҥнайгы икки көрүҥҥэ тыал күүһүнэн күөл ортотугар устан тиийбит суудуналар кыайыылааҕынан таҕыстылар. Онуоха алҕас туора устар түгэннэригэр кыттааччылар сөптөөх хайысханы булларан биэрэр кыахтаахтара. Үһүс түһүмэххэ кыайыылаахтары бириэмэнэн быһаардылар. Оҕолорго диэн уһуйан илиилэрин үөрэтэллэр, мелкой моторикаҕа үчүгэй, уоннаттан уолаттар буоллаһын биир инструменын туттарга хаптарга, краскалаан, тимири токурутан, болтан эрийэн хаяннар, техника хайдаҕын бу хараабыл холобур туох пенопластан оҥоһуллары, туох материалтан оҥоһулларын диэн токуйдаан оҥоробут. Уонна холобур копия да буолуон сөп, или полукопия буолуон сөп, или по своей фантазии журналтан оҥоруохпутун сөп диэбит курдук. Хатас нэһилиэгин уопсастыбаннай түмсүүлэрин дьоҕурдаахтара ыһыахха анаан икки панно тигэллэр. Олус уустук уонна кэрэ үлэлэри тус-туспа ис хоһоонноотулар. Холобур Хатастыына түмсүү иистэнньэҥнэрэ нэһилиэк картатын уонна Өлүөнэ эбэҕэ баар улахан арыыны таҥас кырадаһыннарын кыбытан тиктилэр. Иккис панноҕа тэрилтэлэр эмблемаларын аттаран таһаардылар. Онон иистэнньэҥнэр күүстэринэн нэһилиэк уйгулаах ыһыаҕын түһүлгэтэ өссө киэркэйиэҕэ. Ону тэҥэ Хатас 380 сыллаах устуоруйата, айылҕата, таһаарыылаах үлэтэ көстүөҕэ. Дьиҥинэн бастаан бу тугун таһаартарбыппыт ойуутун компьютергэ. Ол таһаартаран бары размерынан дьэ калкаҕа түһэртэрэн, түһэрэн, онтубутун аны калкабытыттан аны туохха таҥаска түһэрэн дьэ ынырык үлэ. Наһаа киһи хараҕар быраҕыллыбат соҕус гына өҥнөрү оҥороммут тигэн эрэбит. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник, саҥа үүммүт күн ситиһиилээх буоллун. Кыах, сайын, иккис сезон. Быһыйдары, кыахтаахтары эһигини күүтэбит. Бу сайын самый кыахтаах киһитэ эн бол. Кыайыылаахха 200 000 уу харчынан. Кыах иккис сезона Саха телевизорыгар бу сайын дьэ кыахтаахтары биһиги хас сайын ахсын күөх экраҥҥа көрүөхпүт. Ол туһунан сиһилии бу үтүө сарда кэпсэтэбит. Биһиэхэ ГТО-ҕа многоборье федерациятын президенэ Игнатий Чомчоев ыалдьыттыыр. Үтүө сардан. Үтүө сардан. Үтүө сардан, Игнат. Дьэ, соторутааҕыта эн күрэхтэһиигэ баран кэллиҥ. Бу күрэхтэһииҥ, сырыыҥ, ситиһииҥ туһунан көрөөччүлэрбитигэр кыратык кэпсиэххэ. Онтон 10 киһи буолан барыппыт Саха Республикаттан личный зачетка күрэхтэспиппит. Оннуттан икки киһи миэстэлэстибит, икки металл аҕаллыбыт, үһүс миэстэ, икки үс миэстэ уонна биэс киһи финалга киирбитэ. Онон ото үчүгэй көрдөрүү. Хайдан иһэбит, оннуттан бу Иркутскайдар олус улахан турнир оҥордулар. Россия бастыҥ спортсменнара кэлэн кииристилэр. Онно хайыҥҥа оттон биир улахан турнир буолла, многоборье ГТО-ҕа. Үһүс миэстэ буоллубут диэтин да? Аха, бастакы миэстэ буоларга туох тиийбэтэ? Ата кыра везение тиийбэтэ диэхиним бэйэбэр аттан. Кыра финалга тэҥ очколаах тиийэн баран атта бүтэһик упражнение кырдык оттон кимиэхэ эрэ оттон кырдык айылҕа көмөтүнэн кыайбыттара диэххэ аттан эссе да киирсиэхпит аттан кэлэр эмиэ улахан күрэхтэһиигэ тэһэр. Хас киһи баар этэй уопсайа? Уопсайа 300 киһи кыттыбыта. Араас категорияҕа любителлэр, профессионаллар диэн арахсар. Уонна командалар эмиэ бааллар этэ. Онтон бу кыах проекка кыйылаахха менник түгэн буолааччы да холобура эттин везение диэби курдуннук бар да эбэтэр олох манна эн ато көрөргүнэн оннук хоохту. Бар була любой спорт көрүҥүгэр хим бир киһиэхэ оттон түһүлгэтэ биэрдааны тэҥ дьон көрүстэҕинэ була. Онтон ким бэлэмнээх хим бир кыайар була. Ана бэлэмниэххэ наада да алһаачылыахха наада. Икки өттүнэн киириэххэ наада та. Отон ГТО-ҕа федерация президенэ буоларын быһыытынан Саха сиригэр ГТО сайдыытын туһунан. Хайдарый. Ага, то биһиэнэ центр сдачи нормативов буотах, дьон олус буккуйар, биһиэнэ многоборье ГТО диэн була бу спорт көрүҥэ. Ким киһини дэгеттер төһө кыахтааҕын бэрэбиэркэлиир көрүҥ. Оннуттан олус хайдан иһэбит, федерациябыт кэҥээн иһэр, уже биир филиал арыйбыппыт. Оннуттан улуустарынан эмиэ аргайдык арыйталаан иһэбит федерация. Онно ол оччоҕуна холобура ГТО диэн мин өйдүүрбүнэн мин кыахтаах буллахпына эбэтэр ол ГТОну тарыхпын баҕарар буллахпына иннэ эһиэхэ кыратык эрчиллэммин бэйэм күүспүн кыахпын бэрбэкилиэхпин сөп диэн да. Оттон ГТО туттарарга биһи бэлэмниэхпитин сөп федерация курдук оттон араас спортивнай клубтар үлэлииллэр биһиэхэ уонна оттон халгыы өссө күрэхтэһэн көрүөххүн сөп бэйэҥ кыаххын. Аха, арай көрдөххө наһаа уустук курдук ыарахан баайы эрчиллиилэр холобура ону төһө өр мин бэлэмнэниэхпин нааданый? Ото билин араас категория бар. Эбии өссө любителлэрдээҕэр начинающий диэн бар. Уонна өссө первая попытка диэн бар. Ол була бастакытын боруобалыыр дьоннорго. Любой киһиэхэ маннык масштабирование диэн бар. Ол ата чэпчэтии. Любой киһиэхэ түбэһэн нагрузката. Ата ол чэпчэтиини туттардахпына били көмүскэ тиийиэхпин сөп эбэтэр суохту. Чэпчэтиигэ көмүстээх диэн да эбэтэр барыларыгар ол көмүс бериллэр дуо? Значок туттарааһына туспа, центр сдачи нормативов, биһиэнэ улаана соревновательная өттүтэ. Ата билигин ГТОну туттардаххына туга элбэх баҕайы дии үтүө өрүтэ компаниян эйиэхэ тугара премия биэриэн сөп өссө ханна эрэ үөрэххэ киирэргэр эбии баала биллэр диэн онтон ГТОну туттарын ким кыахтаах диэн этэбин. Ото кыах диэбиккэ ылы бырайыкпыт туһунан киирэр буоллахха быйыл дьэ туох күүтэрий көрөөччүнү? Ото быйыл икки сезоммутун хаҕалаары сылдьабыт. Кыах икки сезон сайын диэн. Оннуттан быйыл хаамый онтон интэриэһинэй түтэ кыргыттар эмиэ кытталлар быйылгы сезоҥҥа. Ардана кыта. Турнуокун наада. Оннуттан команданан арахсан көрөхтэйэхтэрэ. Бастакы этаптарыгар. Онтон халгыы уже личканан киирсэн барыахтара. Оннуттан көрүннөрө олус атын буолуохтара бастакы бастакы сезоннааҕар. Онтон барыта секретке сылдьар, оттон кырты кырдаттахаттан ари маннык более игровой хоҕустар баар буолуохтара. Кыргыттар кыттыахтара диэтин дии. Кыргыттар оччоҕуна бу көрүҥтэн кыргыттар чаҕыйбаттар, куттамматтар. Ато Олар уолаттар баһайыктарын сөп инне биле маннык ханныгары кысталлоо диye. Ато бу многоборье ГТО онна кроссфитка Россия үрдүтүнэн биһи элбэх кыргыттарбыт миэстэлэһэллэр. Онна олус үрдүк көрдөрүүлээхтэр. Ол иһин оттон бу бу кыах проекка биһи көрдөрүөхпүтүн баҕарабыт. Оттон маннык кыргыттар эмиэ тэҥник киирсэхтэрин сөп. Эр дьону кытары. Онна оттон упражненияларбытын эмиэ маннык үчүгэйдик туруоран биэриэхпит. Онтон олус барыта силовой эрэ буолбат була. Манна эмиэ гибкость, ловкость уонна өй үлэтэ эмиэ наада. Сүүмэрдээһин ото билигин буола турар дии. Кыттааччыларыгаттан сайаапка хомуйуу хайдах бара турарый, хас киһи кыттыахтааҕый? Оттон заявкалары билигин кэтэһэ дьабыт, уонна оттон бэйэбит маннык көрөммүт кыра кастинг курдук оҥоруохпут, уонна 48 киһи диэн былаанныыр дьабыт. Бу сезоҥҥа сэлбэтэн биэрэбит, уонна оттон хаамыы интэриэһинэй отто кэрэ аҥардары күүтэбит, заявкалары. Билигин даҕаны ылаҕыт туу, эбэтэр бүтэн эрэр дуу? Билигин да ылабыт, аха, бу сибээстэйхитин хап номерынан уонна почтаҕа ыытыаххытын. Ол нүөмэрдэри уонна электронный почтаны биһи экраммытыгар таһаарабыт дии. Онон хайаапкаларгытын ыытын күндү доҕоттор уонна кыах бырайыгар кыттын, кыайыҥ диэн этэбит. Уонна бу быйылгы сезоҥҥа оттон призовой бутулаатта. 200 тыһыынча уухаччынан диэн бастакы миэстэҕэ. Былырыҥҥы сезоҥҥа 5 тыһыынчата, быйыл оттон 200 тыһыынча үрдэттибит. Уонна оттон кыайылааҕы билиэхпит икки сезон кыайылааҕын. Отон бастакы сезоҥҥа кыттыбыттар кыттыахтарын сөп дуу? Кыттыахтарын сөп. Туох да хааччах суох дии. Туох да хааччах суох. Сөп. Онон ити курдук кыах бырайыак. Эйиэхэ махтал, Игнатий. Бу сиһилии кэпсээбиккэр. Онон кыах бырайыакка кыттын диэн эһигини этэбит. Оттон бу сайын уоппуска дьон кэлэр, барар, айанныыр, маныаха дьэ күүлэйдиир саамай биллэн турар үчүгэй дии. Ким сөбүлээбэт буолуой? Хири дойдуну кэрийэр хаҕа үчүгэй хуоҕа буолуо. Мин тус бэйэбэр, оната хахабыт сирэ эмиэ олус кэрэ. Онон дьэ эһиги Хахабыт сиригэр кэрийэр буллаххытына, өскөтүн Бүлүүгэ тиийэр буллаххытына, үрдээ үчүгэй Бүлүүтээҕи кыраайы үөрэтэр музейга тиийэ сылдьыаххытын сөп. Биһиги устар бөлөхпүт туох баарын онно көрдө. Дойду историятын ытыска уурбут тэҥэ кэпсиир Петр Хрисанфович Староватов аатынан Бүлүүтээҕи кыраайы үөрэтэр музейга ыалдьыттыыр тоҕоостоох. 107 саастаах музей кэпсиирэ, көрдөрөрө үгүс. Манна 10 тыһыынчаттан тахса мал-сал, экспонат арааһа, олор истэригэр сыаналаах дөкүмүөннэр коллекция эгэлгэтэ хараллан сытар. Хараллан үчүгэй баайытыгыттан бу билиҥҥэ дылы тиийэн кэлбит фонограф Эдисона бу фонограбы оттон саха литературатын төрүттээччи Алексей Елисеевич Кулаковскай тутта сылдьыбыт. Киниэхэ буолна бу Бүлүүгэ кэлэн үс сыл үлэлииригэр маннааҕы олохтоох атыыһыт Прокопий Попов бэлэхтээбит эбит. Сүрдээх үчүгэйдик туттан, үлэтигэр хамнаһыгар туһаннаҕа, кини оттон били фольклору хомуйууга сүрдээх күүскэ үлэлиир кэмэ ол кэмҥэ. Онтон үс сыл буолан баран барарыгар маннааҕы олохтоохторго эмиэ атыылаан баран барбытын бу харайа сылдьан баран музейга туттарбыттар эбит. Улахан ааттаах уоллаах киһибитин кытта сибээстээх бу мал буолар. Инньэ гынан эмиэ күндү экспонат буолар. Уоннаттан биллэн турар элбэх элбэх оттон үчүгэй сиэдэрэй экспонаттардаахпыт. Олор истэриөттө эмиэ бу итэн харбытым курдук, инники этэн харбытым курдук зерсала үс кырыылаах, бу эркиннэри өстүөкүлэлээхтэр. Бу эркиннэргэ буолна ыраахтааҕы укастара угуллан туохтаах били суу тигин буолар сиригэр биһиэхэ буолна полицейскай окружной управление дьиэтигэр күөх сукуна бүрүөһүннээх туумба үрдүгэр турбут мал бу. Эмиэ сиэдэрэй баҕайы бэйэтэ көстүүлээх, дуйдаах эҥин бу араамалаах үс кырыылаах. Маннык дьааһык сарыллар тардардаах. Уонна итиннэ ити тардарыгар бэчээттээх эҥин иһэ. Бу анна болна тон ити элбэх сыльнай олорон ааспыт Николай Гаврилович Чернышевскай 12 сыл бу Бүлүүгэ олорон оттон доруобуйата дэлби айгыраан иҥин онтон Астраханьҥа көһөрүллэр. Онтон букатын быстара чугаһаабытыгар оттон дойдутугар Саратовка ыыталлар. Ол оттон бу көрөргө курдук кириэһилэ турар. Бу мас кириэһилэ оҥоһуута эмиэ сиэдэрэй баҕайы. Нэһилиэнньэ уонна инники буолана округ үрдүнэн хомуллубут. Бүлүү округун улуустара бүтүннүү кыттыһан хомуйбуттар. Олор истэригэр бу суруктары баар эбит. Бу кэтит куру инники тон туох дииллэр этэ, дьахтар куру диэн ааттыыллар этэ. Ити үрүҥ көмүс пластиналартан хомуллубут. Тириигэ заклепкаламмыт. Синньигэс ол төгүрүк, иҥин ол синньигэс курдары сахал отон туох эр дьон кэтэр курдара диэн ааттыыллар эбит. Окунан баран дьэ билигин ити мөккүөрдээх боппуруостар бааллар быһыылаах. Оннуттан бу иһит үрүҥ көмүстэн иһиттерими коллекциялара баар үчүгэйкээн баҕайы. Уонна бу олох былыргы үтүлүк Аны туран бу аха былыргы олох үчүгэйкээн баҕайы бу дьиҥнээх солко сабынан илииннэн туох да ураннык оһуордаммыт ити үтүлүгү бу уостаах үтүлүк диэн. Бу үтүлүгү улахан маастардар, ааттаах-суоллаах маастардар кэлэннэр кэмнээн, томноон, үөрэтэн, дэлби чинчийэн бараннар каталогтарга киллэрдилэр. Билигин маннык үтүлүктэри саха сирин дьахталлара бэйэлэрэ тиктэн эрэллэр. Кэлин, көрүн, сэргээн диэн Бүлүү куората кыраайы үөрэтэр түмэл эһигини күүтэр. Сунтаартан төрүттээх Мэҥэ Томторугар Кумах күөл турбаазаны тэрийбит Валерий Егорович Никифоров күөҕүнэн сибэммит кэрэ айылҕаҕа 305 ыалдьыты түмэн үбүлүөйдээх күнүн бэлиэтээтэ. Үбүлүөй үөрүүлээх аһыллыытыгар мустубут дьоҥҥо анаан алгыс оҥорон сахалыы үҥкүүнэн киэргэтэн, алаадьынан айах тутан маанылаатылар. Валерий Егорович олоҕун аргыһын Анна Кирилловна дойдутугар Мэҥэҕэ олохсуйан, ыал буолан бур-бур буруо таһааран, биэс оҕо уонна 10 сиэн тапталлаах эһээлэрэ, эбээлэрэ буолан олороллор. Дьөгүөрэбис Мэҥэ Хаҥаласка өрөспүүбүлүкэҕэ киэҥник биллэр, салайар үлэҕэ мындыр өйүнэн уонна сатабылынан дьон убаастабылын ылар. Ол курдук оттон сопхуос бириэмэтигэр биригэдьиирдээн, управляющайдаан уонна кэнники нэһилиэк аҕа баһылыгынан үлэлээн эмиэ нэһилиэк сайдыытыгар бэйэтэ тус кылаатын килэрсибит. Эмиэ дьон-сэргэ бу убаастабылын ылан, томторго бэриниилээх буоларын дакаастаан, кылаатын иһин диэн эмиэ бэйэбит нэһилиэкпит аатыттан түөскэ анньыллар уордьабытын туттарабын көҥүллээн. Бу күҥҥэ бырааһынньык сынньалаҥын кэмигэр ыалдьыттарга аналлаах үгэс оонньууларыттан уратылаах, дьээбэлээх күрэхтэр ыытылыннылар. Эр дьоҥҥо оҕо сааһы саныыр арыкаакканан биэс туораҕынан сыалы ытыы, аттаах сүүрүү, собо миинин иһии уонна хотун кыргыттарга халадаайдаах сүүрүү күрэҕэ. Уонна биир эриэккэс оонньуу ыытылынна хомуур күрэх. Бары күрэхтэһээччилэр сүргэлэрэ көтөҕүллэн, дуоһуйа сынньанан, күлэ-үөрэ оонньоон түмүктүүллэр. Кыайыылаахтарга ураты кэрэхсэнэр өйдөбүнньүк быһыытынан үс ньирэй торбос сүрүн бириис туттарылынна. Эр дьоҥҥо бастаабыттарга булчут хааннаах ыт оҕото, бултаммыт куобах уонна хаас бэлэхтэннэ. Маны таһынан анал бириистэр бары кыттааччыларга тиксэн үөрүүлэрэ өссө үксээтэ. Сахалыы астаах сандалы остуол тула биһик саҕаттан доҕордоспут, үмүрүөн үлэлэрин үлэлэспит дьон, оҕолор уруу мустаннар киэһэ хойукка диэри ырыанан, тойугунан, үҥкүүнэн доҕуһуоллаан истиҥ тыллаах эҕэрдэлэрин эттилэр. Күндү эһээбин төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибин, доруобуйалаах буолуҥ. Дьөһөгөй Дьөгүөрэбис үбүлүөйдээх күнэ Илин эҥэр эйгэтин үөрүүнэн толордо. Бу бэлиэ түгэн умнуллубаттык, сүргэ көтөҕүллүүлээхтик ааста. Улахан иһиттэн халлааҥҥа дылы наһаа үөрэн, долгуйан бу дьоҥҥо барыгытыгар уонна бу табаарыстарбар баргытыгар макта. Бэйэбит кэннибититтэн хаалар оҕолорбут, сиэттэрбит тустарыгар чыыс да бары биир санаанан олоруоххайыҥ, хайа да балаһыанньаҕа диэммин барыгытын ыҥырабын. Иннэ диэн туран, бүтүн Сахабыт сирин дьонугар баҕарыаххайыҥ күөх өлгөмнөөх байылыат сайыны, үтүмэн үөрүүнү. Аскалон Семенов, Александр Слепцов, Томтор, Мэҥэ Хаҥалас. Күндү көрөөччүлэр, бу үтүө сарда биһиги өттөөх испэктээк туһунан кэпсэтэбит. Биһиэхэ бүгүн биэрибитигэр ыалдьыттыы кэллилэр Елена Маркова, Былатыан Алексеевич Ойуунскай аатынан Саха академическай театрын артыыһа уонна Добун Иванов, Платон Алексеевич Ойуунскай аатынан Саха академическай театрын администратора. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Бу дьылга хаһыс саҥа спектакль буоларый? Бэһис премьера буолар дьэ. Бэһис премьера буолар. Дьэ бэлэмнэнии үлэтэ күүстээхтик барар буолуохтаах хаһан көрөбүтүй? Бу спектакль премьерата буйга бэс ыйын сүүрбэ, хүрбэ биирис, хүрбэ иккис күннэригэр туруохтаах. Саха театрыгар? Бу, бу, бу нэдиэлэҕэ буолуохтаах уже. Бу нэдиэлэҕэ. Билеттер бааллар? Билеттер атыыга бара тураллар. Буллаана элбэх оҕолоохторго, пенсиялаахтарга хүрбэ бырыһаннаах чэпчэтиллии көрүллэр. Ону бу Саха театрын кассатынан араас бу сыһарыыларынан уонна Пушкинскай картанан киирэҥҥит эмиэ ылыахтарын эптэр. Төһө элбэх спектакльлэр араас буолар дьохолоро муона диаҕыйах киһилээх, элбэх киһилээх диэн бу спектакль төһө элбэх артыыс хабылларый бу манна уонна дьэ декорация, реквизит оҥоһуруутун биһиги театргыт страницатыгар иин көрөбүтэ. Испектакльгэ театр коллектива барыта кыттар. Кэриэтэ диэххэ сөп, тоҕо диэтэххэ аҥардас оруоллаах, тыллаах, һыанаҕа били диалогунан кэпсэтэр артыыстара чурдунтан тахха образ быһылаах. Инньэ гынан театрга хамсыыр хамсаабат, турар турбат бары бу үлэ үөһүгэр умса түһэн бара сылдьабыт. Декорация, көстүүм, реквизит чааһыгар эттэххэ, наһаа элбэх көстүүм даҕаны, реквизит даҕаны, декорацията оһуобай. Инньэ гынан көрөөччүлэрбитин ыҥыран ыҥырабыт, кэлэн көрүҥ, дуоһуйуҥ диэн. Аҥардас холобур реквизити эттэххэ, ааттынан ааттаатахха алта уонча көрүҥ реквизит буолла мин билэрбинэн. Ханнык айымньыга олоҕуран турда спектакль? Габриэль Гарсия Маркес «Сто лет одиночества» диэн бу аныгы үйэ классиката буолбут Нобелевскай премиялаах айымньы. Айымньынан турда, айымньы бэйэтэ бэйэтинэн уопсайынан ыарахан баҕайы айымньы. Ол киһи таттаран умсугуйан ааҕар айымньыта. Бэйэтэ Маркес этэринэн мистический, мистический реализм диэн ааттыыр. Онтон айымньыбыт эмиэ онно эппиэттэстэр, кини ол Маркес бэйэтин кутун, дууһатын тугу этиэн баҕарбытын эмиэ биһиги этэрбит эбитэ буоллар диэн баҕалаахпыт. Эн хүрүн оруолу толороҕун бөтөх спектакль? Иккиэбит, уопсайынан икки хастаабынан үлэлээтибит. Урсулаҕа иккиэбит, Ильяна Павловалыын биһиги. Хасыарка, кини кэргэнин Хасы Аркадия Буэндияны Гена Турантаев уонна Илья Стручков оонньууллар. Аты спектакль туох туһунан буолар кылгастык ис хоһоонун арыйыахха. Кылгастык диэх. Итини кылгастык арыйар ыарахаттаах, уустуктардаах буолуо хэптэ. Тоҕо диэтэххэ бүтүн биир дьиэ кэргэн үһүс сыллаах алта көлүөнэни хабар айымньыта буоллаа дии. Чэ ити кыратык спойлердаатым уже. Аҥардас алта көлүөнэ холобур биһаахалар бэйэбит хэттэ көлүөнэбитин бэйэбит иннибитигэр кэннибитигэр хэттэ көлүөнэбитин билиэхтээх эбит буоллахпытына бу айымньыга аҥардас алта көлүөнэ олоҕо көстөр. Интэриэһинэй эбит. Туруорааччы режиссер Руслан Тарховский. Руслан Игоревич Тарховский. Атын спектакль төһө өрө тахсар холбора бу көрөөччүн нигер премьералары сылдьаҕа дии ол ниттен үлэ олох эрдэ барар буолуктаах. Айымньытыттан, режиссеруттан эмиэ тутулуктаах итинтиҥ аны сценарный үлэтэ барбыта хастаһыл буолла. Ангела Попова үлэлээбитэ сценарийыгар, тылбааһыгар Кирилл Кирилл Семенов, Кирилл Михайлович. Онтон аҥардас туруорааһынын били читкаттан хаҕалаан, айымньыны ааҕааһынтан, сценарийын ааҕааһынтан саҕалаан сыл аҥарыттан орто сыл аҥарыттан. Оо, ээ да. Ити Гастрол инниттэн өссө ити. Ити элбэх тоҕойохту. Эн оп. Элбэх. Элбэх. Элбэх аҕыйаҕа суох тоҕо диэтик хардыгар ыксаллаах баҕайытык тахсар спектакльлэр бааллар, отту бу айымньыта бэйэтэ даҕаны оннук киһи түргэнник туруорбат. Отон бу өтөх испэктээк бу дьылга бэһис премьера дии биһибитинэн. Ото дьэ театрбыт сезона хаһан сабыллар идобун? Бу ый бүтүүтүгэр төлкөннөн хабыллар. То бары билер бу премьера буолар. Хүрбэ, хүрбэ биир, сүрбэкки, онтон Матера бырасты буолар. Бэсин хүрбэ үс күнүгэр, онтон Михаил Булгаков Мастер Маргарита буолар. Ол кэнниттэн талан Тулаайах оҕото, ол кэнниттэн сүрбэ хэттискэ төлкө, онна отутуска төлкөннөр бүтэр. Диэн онно бу мин бэйэм көрүүбүнэн этэр буоллахпына, бу администратор быһыытынан то көрөөччү курдук көрөр этэр буолла. Бу билигин театр олох барыта ньиргийэн олорор. Бары бу премьераҕа бэлэмнэнэллэр, олох түүннэри күнүстэри диэххэ, хасырдыттан кэһээҥҥи дылы, но сүүс тонтан таққа таҥас тигиллибит. Ну, хацкаҕа түһэрэрбэр, видео устарбар көрөммүн олох соһуйабын аҕай. Туспа туспа эйгэлээх спектакль буолан эрэр. Бу бу хеттонну сыллар хагаларына хуруллубут улахан роман буоллаҕа ди. Габриэль Гарсия Маркес хуруйбут. Уон аҕыс уйупту хуруйбут бу романы. Олох олорон хуруйбут. Онно бу ол хаҕана аан дойдурдунан улахан тыһы ууһу таһаарбыт роман буоллаҕа ди. Билиҥҥээҥҥи дылы эмиэ улахан тыһы ууһу таһаара сылдьар. Бэйэтэ именно ис санаатай диэтэ билигин даҕаны актуальнай. Ол иһин бу курдук улахан романнар биһиэхэ бу Хаха театрын тыгар тураллара, хаха тыынын береллere береллere олус үчүгэй дии саныыбын. Оннук улахан бу маннык спектакльлэр тураннар биһиги хахабыт тыла, хахабыт культурата эмиэ хайдар диэххэ. Ачча көрөөччү аан дойду көрүүтүн кэҥэтэр аналлаах спектакль диэн диэхпитин сөп буллаа дии. Оннук. Ото онно билин кэлэхсэбиллээ диэн эдэр ыччат сылдьар театрга оскуола оҕолоро сылдьаллар. Тобус толору буолар дии мэлдьи олох премьера буолла даҕаны. Кэлиҥҥи кэмҥэ биһигини итин аһа үөрдэр. Уонна уоллаана мен художниктар тустарынан этиэм этэ кыратык. Сценограф художник Михаил Егоров, көстүүмнэргэ көстүүм художнига Сардана Семеновна Федотова. Олар наһаа улахан үлэни оҥордулар. Ону көрөөччү кэлэн бэйэтэ хараҕынан көрөн, нууччалыы эттэххэ эстетическое удовольствие дуоһуйууну ылан барар айымньыта, онон ыҥыртыыбын. Маннык спектакль мин холбора көрө олоробун дии наһаа үчүгэй барыта. Но артистар эрэ киһи көрөр буллаайы. Онтон сцена кэтэҕэр төһө элбэх киһи үлэлиирий дубун. Ити олох били режиссер көмөлөһөөччүттэн хаҕалаан, уот күөс, тыас-уус Тыас-уус. Эрдэ этил Сцена маны кэргиирэ. Эрдэ этиллибитин курдук биир театр үлэһиттэр бары үлэлииллэр этэ. Тух баар киһи барыта биир улахан система быһыытынан биир организм курдук бэбээлэрин хайааннар көмөлөсүһэннэр үлэлииллэр буоллахтара дии. Синтез дии театр это. Андрей Савич этэрин курдук тотальный театр. Артыстар сценомашинистыахтарын хөп, сценомашинистар таккан ханна эрэ кыратык көмө быһыытынан эмиэ үлэлэһиэхтэрин хөп артыстарга иннигинэн быйыл уопсайынан биһиэхэ тотальный театр ыла. Наачый. Духовнай сайдыыга улахан кылаатын, сүдү кылааты киллэрэр театрга эһиэхэ үлэһиттэргэ махтанабыт. Бу түһэстерде кэлэн биһиэхэ бу спектакль туһунан кэпсээбиккитигэр. Өтөх спектакль премьераҕа тиийээриҥ билеттер бар булахтарына кыра аҕыйах бааллар диэн оттон тылаһарга тиэтэйиҥ. Угуйук көрсөхпүт. Сырдык үтүө сонуннаах, сэргэх дьоллоох түгэннэрдээх үүммүт саҥа күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит. Күүс сэниэ бинэр турукпутун тупсарар чэбдик салгыннаах, кэрэ көстүүлээх, үтүө сарынынан барыктын эҕэрдэлиибит. Үөрэ-көтө уһуктуҥ биһигини кытта бииргэ. Саха көрдөрөр итиннэрэ компаниятыгар саҥа күн биэриини көрөҕүт. Бүгүн 5 ыйын 17 күнэ бүгүн аан дойду үрдүтүнэн биһиги карате күнүн бэлэтиибит онуоха биһиги ыалдьыттарданныбыт карате туһунан туһатын үтүө өрүттэрин туһунан кэпсэттибит. Түрүк көрдөрдүлэр күстээх ост хайыллар эбит маннык хайыр киһиэхэ ыарыылаах курдук. Куттаннын. Ата куттан наһаа да куттамматар били тыаһа үрдээх эбит те оннуттан биир маннык кынахтарна хай. Опсынан хас биирдии спорт көрүҥэ били этэллэр дии. Үтүө дөрүттээх Оннотон мөкү дөрүттэрдээх болон сөп, уна чэйилээх, хаһан баар кутталлаах. Оннук Эрэри кыах гыту эчейите хуох диһаныбы мин тус бэйэм, онон саха телевизорыгар кыах гыту икки сезона буолар, онон эһиги намия кыттыҥ диэн этэбит. Итини бүгүн туох күнүн бэлэтибитий? Бүгүн аан дойду үрдүнэн квас утах сөрү кетер куйаас күҥҥэ утаҕы ханнарар квас утах күнүн бэлиэтиибит уонна Кораны утары охсуһар күнү бэлиэтиибит. Оннук кураан жыл буолбатын диэн хэмэйдик баҕарыаххайыҥ, быйаҥнаах сайын буоллун, от үүнүүтэ барыта ханаа хото халлыннын. Онуттан билигин дьэ отчуттар ходуһаларгытын иин кирэҥҥит көрөр буолуохтааххыт. Үүнээйини олордор хортуоска уутун кутар эмиэ эрэйдээх буолааччы, онтон ардах түстэҕинэ киһи үөрэр. Уопсайынан от ыйыгар диэри от иннинэ ардах түһэрэ үчүгэй дии. Онтон дьэ от билигин маны курааннан курааннаан баран от ыйын хаҕана түстэҕин хочотоох буолааччы. Та бүгүҥҥү туругунан кураан болуох курдук. Атын тускул билгете хайдагый бәтинсэҕэ биһиги билиэхпит. Онтон бүгүн бүгүҥҥү күн жыл туругун эһиэханан кэпсиибит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда температура Илин эҥэр соҕуруу улуустарга уонна киин улуустарга 15, Бүлүү бөлөх улуустарга 16, Өлүөнэ алын тардыытынан 13 градус сылаас, Арҕаа улуустарга 17, Халыман диир улуустарга 18, Дьааҥыга 9, Хотугулуу арҕаа улуустарга 12 градус сылаас. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 7 градус сылаас ситэ, салгын баттааһын 745 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар арҕааттан секундаҕа 1 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн 15 градуска диэри сылыйыа. Күн-дьыл туругун туһунан билистибит, салгыы Саха сирэ информационнай биэрии сонуннарын көрүөххэйиҥ. Эфиргэ хассырдаан хоннор көрөҕүт студияға Александра Черноградская үлэлиибин үтүө хассырдынан. Саха эрэ бу сыллааҕы Петербургскай норуоттар икки ардыларынааҕы форумҥа араас хайысхалаах улахан компаниялары кытары сүүрбэччэ сөбүлэҥи түһэрсэри былаанныыр. Ил Дархан Айсен Николаев түһэрсиллиэхтээх сөбүлэҥнэр бары республика сайдыытыгар туһаланыахтарын эттэ. Ханатар буоллахха ааспыт сылга ыытыллыбыт форумҥа республика 4 миллиард сууммалаах 14 сөбүлэҥи түһэрсибитэ. Саха сирин түөрт үөрэнээччиттэн нуучча тылын экзаменигэр 100 балл ылла. Дьокуускай куораттааҕы ахсыс нүөмэрдээх классическай гимназия үөрэнээччитэ Софья Карамзина, Саха Республикатын Арктическай оскуолаттан Диана Аразбаева, Ларионова аатынан физико-техническэй лицей үөрэнээччитэ Кирилл Степанов уонна республикатааҕы лицей-интернат үөрэнээччитэ Эркин Ноговицын. Кирилл Степанов уонна Эркин Ноговицын икки төгүл 100 баллы ыллылар. Ол курдук химия предметин эмиэ 100 баллга туттарбыттара. Дар устудьуоннар педагогическай тэрээтин 18 байыаһа үлэлэрэ саҕаланна. Радуга лааҕырга оҕо лааҕырыгар 12 вожатайынан, баспытааталынан үлэлииллэр. Икки сезон тухары устудьуоннар итиллээччилэригэр мастер-класстары, оонньуулары ыытыахтара. Билигин лааҕыр оҕолоро сезон арыллыытыгар бэлэмнэнэ сылдьаллар. Манна хас биирдии тэрээт визитка көрдөрүү, утуйар корпуһу Симэн дьүүллүүр сүбэнигэр билиһиннэриэ. Биһиги отрядпыт сэтинньи 11 күнүгэр 2005 сылаахха тэриллибитэ. Быйыл сүрбэ, сүрбэ, сүрбэ сааһын туолар юбилейдахтаахпыт. Пединститут базатыгар буолар. Аха, ол онно тэриллибитэ. Отрядпытыгар сүрбэ биирбит. Аха, быйыл үс оҕо выпускной дата. Биһиги кыһын коммунарский сбор ыытабыт оскуолаларга, игры по станциям, ханнык тэрээһиннэргэ баран ыытабыт. Саха сиригэр Туймаада ыһыаҕа уонна Олоҥхо ыһыаҕа бырааһынньыктарын күннэригэр мобильнай интернет үлэтэ хааччахтаныа. Маны тэҥэ Украина анал сулууспаларын өттүттэн баар кутталтан сылтаан эбии куттал суох буолуутун миэрэлэрэ ылыллыахтара. Ол курдук ыһыахтар тэриллэр сирдэригэр тэрээһин буолар кэмигэр мобильнай интернет үлэтэ хааччахтаныа. Маннык дьаһал нэһилиэнньэҕэ куттал суох буолуутун хааччыйар сыалтан ылыллар. Бу туһунан Ил Дархан Айсен Николаев иһитиннэрдэ. Туймаада ыһыаҕар сылын ахсын ыытыллар саамай сүрүн күрэхтэһиитэ буолара 13 хонук хаалла. 16 саха эр бэртэрэ боотур бухатыырдара мустан, ким хайдах күүстээҕин, уохтааҕын, кыахтааҕын сымсатын көрдөрүөхтэрэ. Саха сирин араас муннуктарыттан бастыҥнар бастыҥ күүстээхтэн күүстээх эр бэртэрэ кэлэн кытталлар. Кинилэр араас сахалыы оонньууларга күөн көрсөллөр. Кыайыылаах Дыгын оонньууларын кыайыылааҕа диэн үрдүк ааты сүгэр бүтүн норуот киэн туттуута буолар уонна быйыл 3 мөлүйүөн солкуобайынан наҕараадаланар. Бу чааска тахсыахтаах хонуммут итинник аныгы эпииргэ көрсүөххэ диэри. Биир кэлим экзамени 100 балга туттарбыт оҕолору тиһибилигин соннарга истэн аастыбыт. Онтон дьэ биһиги студиябытыгар ыҥырдыбыт. Тугун ханныгын сиһилии бу түһэсэрдэ кэпсэбит. Биһиэхэ ыалдьытты кэллилэр. Республика лицей-интернатын химия учуутала Василиса Николаева уонна үөрэнээччилэр Кин Ноговицын икки төгүл 100 баалы ылбыт уол. Үтүө сардан! Үтүө сарданан Эркин дьэттон Василиса Васильевна 100 балл үөрэнээччиҥ ыларыттан билэн турар долгутуулаах бөҕө буллаа диэп пиэтинэстээх Ну дьол бу. Дьол буллаа эҕэрдэлиибит. Махтал уонна Бу ситиһии хайдах кэллэ? Бу ситиһии кэлбитэ диэн оттон олох эркин хэттис класстан үөрэтэн хаҕалаабыт ийэтин кытта. Ол аата үрдээх уһун үлэттэн, дьарыктаныыттан тахсар буоллаҕа дии. Эн опуккараттан хас оҕо буоларый бу маннык 100 балга туттарбыт? 100 балга туттарбыт эркин хэттис оҕом. Ээ, наһаа үчүгэй. Тоҕо бэрт. Эҕэрдэлиибит ис сүрэхтэн. Бэйэн улаата туспа бэйэн ньымалардаах булан үөрэтэр. Оттон оннук наһаа улахан туспа ньыма диэн ааттыыр кыаҕым суох. Ол гынан баран оттон ити үлэттэн таххар буоллаҕа дии. Уруһук кэнниттэн олох эрдэттэн саҕалаан оҕоҕо тиийэр гына быһааран кэпсээн эрэ кэбиспэккэ оҕо өйдүүрүн ситистэххэ быһылаах дии саныыбын. Отор кинтэн ыйытабыт хаам хөбүлүүр предмета ханнык диэпэх химия диэтин батта диэн оттон оҕо учутал сүйдүк үөрэттэр буоллаҕына хөбүлүүр онно биллэн турар ылынар буолар буллаҕа диэн биллэн турар учуутал бэриниилээх предметыгар тапталлаах бэйэтэ бэриниилээх буолан оҕолтугар ол тапталы үөрэнээччитигэр ол тапталы онтон иҥэрэр буолан эркин олох эркин курдук эринэр киһибит буолар буллаан батта анантан ханнык идэҕэ барыхын баҕараҕаный туох булаары Медицинскэгэ барааргынабын, быраас буолааргынабын. Дьэ, оччо эркин курдук эрэниэххэ сөп киһи балыһаҕа эмтэнэ барарыгар дии. Быраас буоларга хас сааскыттан баһаарыммыккыный, хас класстан диэххэ? Оттон бу хеттис класска баһаарыммытым, быраас буолааргынабын диэн. Ол иһин хеттис класска үөрэтэн хаалаабытым химияны, уонна биологияны. Эркен химияҕа эн 100 баллга туттардын, уонна өссө биир нуучча тылын эмиэ 100 баллга. Аха, нуучча тылын. Ханатан этэр эбит буоллахха бу 100 баллга 14 республика үрдүнэн 14 үөрэнээччи 100 баллга туттарда эп. Олортон икки үөрэнээччи иккитэ төхтөрүйэн туран иккис предметтэрин 100 баллга туттардылар. Онтон биирдэстэрэ эркин. Ону туох буллаҕа дии? 100 тыһыынча республикаттан ылаҕат дии? Аха, оччо эйиэхэ 200 тыһыынча тиийэрдэ. Аны үөрэххэр киирэргэр барарым буолуо да? Отон үөрэхпэр эрэ киирэргэ буотах, мал игенларга үөрэхпэр дии. Отон үөрэххэ киирэргэ бюджекка киирэр буоларым ини диэн саныыбын. Эркин дьиэ кэргэнин туһунан кэпсээ. Бииргэ төрөөбүт хаскытый? Биһиги бииргэ төрөөбүт биһибит убайдаахпын уонна үс бырааттардаахпын. Убайым ааспыт сылга эмиэ республиканскай лицей бүтэрбитэ. Эмиэ ЕГЭ бааллары тоҕуһун плюс бартын хоруйбута ынырык үчүөйдү. Бастакы быраатым Тегин диэн ааттаах ФТЛга үөрэнэ сылдьар ахсыс классы бүтэрдэ. Онна тохсус күнүтэ эмиэ республиканскай лицейгэ үөрэнэ киирээри гынар. Былааннанар. Аха, былааннанар. Онна кыра икки, икки кыра бырааттарым Далан уонна Тимир биирэ Далан үһүсү бүтэрдэ, Тимир бастакы классы бүтэрдэ. Эмиэ иккиэн эрлигэ киирээр гыналлар потом. Бииргэ төрөөбүт биэстэр бэһиэн уолаттар онно бэрт үчүгэй сахалыы ааттаахтар бары. Ди. Уонна тубу хаарыскалары көрөбүт эһиги үрдээх көхтөөхтүк күннэнэр эбит кити айылҕа тахсаҕа дьиэ кэргэнэн да лук туура эбиккит, балык тыыра эбиккит. Сырастыыллар. Ол бириэмэҕэ дьаллар. Ол быыһыгар үөрэнэҕин да күүстээхтик да? Аха, аттан үөрэнэ. Бу хылы быһа күүскэ үөрэммитим. Олоҕутуйар умнан туран да? Отоһо умнубаккаҕа. Просто күн устата кыралаан да буоллар обязательно күн аайы. Василиса Васильевна та хайда белемнәмикити? Биһигеттен белемненибит хин эрдеттен сагаланаччы. Онус класска саңа теманы органическая химияны үйретебит. Онус класска ол онна ол органическая химия темалара эге хордактаргар баалар элбэхтер. Онтан такка хордак. Ону ол теманы бардакпытай мин эге материалыттан көрдөрөбүн. Бу маннык вопростар бар болуктарын сөп бу темага ди. Отон ол эметтен хин белемнени курдук агылын сөп боллади. Ол кынан баран сүрүн белемнени бит 11 класстан хагалан, отон күһүңүттен сагалан. Олимпиадаға белемнени, онтон олимпиадаға белемнени симбир эгега белемнени төһүтө болар. Сөп, ата экзамен холбра киһи үчөйдүк те белемнәк боллагана ары ден долган холбра оннан да кәһин сөп булла ди. Эркен оны кайдак бәгын мандык воскутунангын туттардыгыны. Ото химия болойнене хасарды жиңяхти ынрык күскө долгуй бутум. Вот. Арахыны приметлар баллар бытта. Ама ига токту алабы да эркен. Биле карчына токкар уу кейин деп курдук. Хо, харчык батагам канализационный люктары үктәбетагам. Инне ден бар эбит. Аны үктәтәккенә өйүн барды баран калды деп. Аха. Итине үкти хохтахан, онна осколага баран ихен тугамет агы ханнада. Массыналары ду, тохамет знактары ду бартын агы. Эн тугак быкыны? Массыналары ах бытым. Өйгүн ханнятанын. Бары карлы. Үс үстү, төт үстү бу. Аю. Василиса Васильевналын итинин бартын рытахагат то эбитер чөпчү бу предмет карары үйрә кара белемнене атты холобра. Долгуюма тугараманны гыны канализационный үктәмә инден. Эркен баран херен көрбү кие бар дим. Люктар дык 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 дык. Тиндик приметалары мен ханга иттим. Эркинтен ол кынан баран оттан эге экзамен инне күн хынянын, долгуймаң утуюң, оннан психология этеринен туханның олонуттан кинери бияка психолог тахпыт кинеме жарыктыр, жарыкытар. Хәтте сөренәчим дейтиң, бастакы өренәчим қасыллаққа сүз балыл бұды. О, бастакы өренәчим Александрова Туяра 2010 сыллаққа сүз балыл бұды. Бу кыз олимпиадница, билеген медицина билимин кандидата. Жа, мақтанабы да хеқі. Тәнәғардалибе, тесете көл онна туманны күчталлар, манны көренәчилер бар боланнар бихи дойдубут сайдыға, никелях болуға. Эркени кытта бихи покалас папу пулойсы даны көрсі yok бит, никитин деркен, анан жакытат, хөблүрі дағар кир, оны үйерен. Тау. Да, чүгей. Саңа күнге қаз бедди кихеққа ситихи сеттестін ден бағарабыт. Салгы биһи бири дэлэхтер бит материалларын көрөбүт элгээйтээҕи оҕо искусствотын осколата быйыл бен сылын бэлиэтиир самаан сайын үүнүүтэ кэрэ кэлиитэ оҕолорго нэһилиэнньэҕэ араас тэрээһини бэлээх ууннулар ол туһунан биири дэлэхпит Тускулана Горохова Кабельянова сунтаартан иһитиннэрэр. Элгээйтээҕи оҕо искусствотын осколата үлүгэрдээх элбэх оҕону иитэн, үөрэтэн, ырыа, үҥкүү, уруһуй, уран уус идэтигэр угуйар уонна уһуйар. Быйыл осколабыт бион сылын бэлиэтиир. Оҕо аймах сүүрэ сырсар, карусельга эргиэ күлэр. Улахан хынаға мүнүүтэҕэ ааҕы, хорок хаачылга онньуур, миннигэһи амсайар. Аннята вот. Мен берихим хакалат этеп. Мен ыныры күчүэдик аннятым егейин хачелга хачеллатым. Батукка ыстанным, карусельга хачеллабытым. Онна детсаттар ханныгар аннюну анняппуттара, онна икки такиллер битим. Выставка болары турар. Онна на концерт клуб егер онна концерт болары турарын күтәбин. Үһүсү битер битим. Аха, үҥкүүдэ. Үсүгэй. Мен алтыс класспын. Харгылана Вясина Ирина Ремеевна. Классика, полика, сайылык, тарантелла, гимнастика. Хомус бар хэв. Үһүс класска дулуеринен манна сертификат албытым халлан көхөннө хот. Мен балла туох кажжыбытым ити. Художественный гажжыбытым, музыкальный га, онно художественный гачы байта. Үчөйде курудуретим. Элгейге бүлүү өрүспүтүрдүгэр сибиэреп кытта ыллаан тоян аспыт культуратын түүргете бар. Манна охуор культура киинэ, хибиэреп түмэлэ, хака балагана, уонна искусство осколата кеккелэһэ тураллар. Быйыл Урамньы оскуолата биоһун сылын бэлиэтиир. Быйылгы сылыбыт юбилейный мероприятиялар боллулар. Ону былырыын туохпутун оскуолабыт тас көстүүтүн ремонун оҥорбуппут. Оттон быйылгы сылга туох благоустройство киллэриэхтээхпит. Хас класс баарый, хас оҕо баарый? Биһиэхэ 105 оҕо үөрэнэр, уопсайа. Уонна туох алта отделение бар. Фольклор отделениета бар, уруһуй отделениета, хореография, фортепиано, дизайн, вокально-хоровой. Онтон быйыл ситиһилэрбитин та элбэх кыралаан элбэх итиилээхпит. Республикаҕа архитектурнай выставкаҕа уруһуйбут кылааһын оҕолоро кыттаннар ити гран-при тугун ылан кэлбиттэр кубогын. Онно ити биэс оҕобут биһи командаҕа биэс оҕобут киирэн онно кыттыбыт. Элгээйи музыкальнай оскуолатыгар үөрэммит олус элбэх. Оскуола киирээти кытта быйыл оскуоланы бүтэрээччилэр үҥкүүлүү сылдьалларын көрүстүм. Мин 11 класспын бүтэрдим. Оту бу кэннибэр баар оҕолор эмиэ. Онно биһиги бииргэ буоламмыт үҥкүү тэрийдибит. Ити выпускниктарга. Художественный туохха ырыттым кружокка. Ону мин икки хылыннара бүтэрбитим. Онтон бу олус кэрэтик наҕыллык үҥкүүлүү сылдьар кыргыттар алгыстар. Кинилэр араас сылларга Августина Клакиноваҕа, Ирина Бакумоваҕа, Саргылана Григорьеваҕа үөрэммиттэрэ. Бу биһиги бары Алгыс ансамбл бастакы выпустара турабыт. 1982 сыллаахтан уже тэриллэн аан бастакы биһиги кэлэммит үҥкүүлээн саҕалаабыппыт. Биһиги буку бары билигиндаан үҥкүүлүү сылдьабыт. Уонна бу түгэнинэн туһанан Эргэ музыкальнай школатын биэн сыллаах юбилейинэн эҕэрдэлиибит. Урамньы кыһатыгар үҥкүүгэ, ырыаҕа, фортепианоҕа, ону кытта академическай уруһуйга, живописка, скульптураҕа, дизайҥа үөрэтэллэр. Оҕолор ордук уруһуйдуулларын сөбүлүүллэр. Үксүн туоҕунан үлэлиибит академический рисунокка, живописка уонна композиция. Уонна скульптуранан ордук дьарыгыралларын сөбүлүүллэр. Ол курдук ити улуустааҕы лепилка конкурсугар мэлдьи кыттабыт. Бу бэлиэ кэрэ күҥҥэ айар эйгэни көрдөрөр кэнсиэр тэрилиннэ. Уһуйааччылыын, оҕолордуун бэртээхэй түгэн тосхойдо. Мин бу оскуолаҕа үөрэхпин бүтэрээт 1999 сыллаахха кэлбитим. Концертка. Аха, онно онно кэлэммин үлэли сылдьабын. Күн бүгүнүгэр дылы отуттан тахса сыл буолла. Коллективпитин этэх түмсүүлээхтик үлэли сылдьабыт. Аха, конкурстарга, араас фестивалларга кыттабыт. Аха, би оскуолабытыгар Августина Федоровна Клакинова, Мария Сергеевна Семенова курдук дьоннор үлэлээбиттэриттэн биһи олус киэн туттабыт кинилэринэн. Аха, уонна ханна даҕаны ырыттарбыт кинилэр ааттарын ааттата сылдьабыт. Дьэ бу курдук Элгээйитээҕи оҕо искусство оскуолатын бион сыл өрөгөйдөөх юбилейын бэлиэтээн оҕолуун, уһуйааччылыын, үҥкүүлээн, өрө көтөҕүллэн бэлиэтээтилэр. Саҥа күҥҥэ анаан Тускулана Горохова, Кабельянова. Ситиһииттэн ситиһиигэ, чыпчаалтан чыпчаалга дабайан истин. Ыһыах сахалар саҥа дьылбыт бу этэҥҥэ өссө биир хаары уулларан төгүрүк сыл түмүктээн дии ыһыах ыһар үтүө түһүлгэбит тэриллэн алаллан бары эдэриттэн эмэнигэр үрдээх сүүтүк түһүлгэлэргэ тиийэбит уонна ырыа тойук түһүлгэлээх сылгы этэ сэмсэлээх саамал кымыс утахтаах дьэ ыһыах ыһар үтүө түһүлгэбит олох сотору кэминэн үүнүөҕэ Туймаада ыһыаҕын туһунан бу түһэ сарда биһиги кэпсэтэбит биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр Дьокуускай куорат уокуруктааҕы норуот айымньытын киинин директорын холбуйааччыта Туймаада ыһыаҕын күрэхтэрин халайааччыта Нюргиана Ушницкая уонна Симэх норуот искусствотын уонна уус-уран оҥоһуктарын национальнай киинин исписэлииһэ Семен Жирков. Үтүө сардан. Үтүө сарданан, үрүҥ тунах ыһыахтарынан. Дьэ бу Туймаада ыһыаҕар туох күрэхтэр буолуохтарай, түһүлгэлэрин туһунан. Бэлэмнэнии үлэтэ хайда бара турарый? Отон үлэ барбыта кыһын хаар баарыттан аҕаламмыта. Ыһыахпыт барыла туолбута. Ол күрэхтэр, кэнсиэртэр, араас дьон көрүн көҕүлүн тутар тэрээһиннэр үгүстэр. Олор ортолоругар оттон ыһыах саамай биир дьон-сэргэ сэҥээрэ көрөрө диэн күрэх буолар буолар. Быйылгы барылга 17 күрэх киирбитэ. 17 күрэхтэн барыта оттон этэргэ дылы үгэс буолбут, үгэскэ кубулуйбут тэрээһиннэр буолаллар күрэхтэр. Ол эбэтэр саха фольклора, он тэҥэ оһуохайбыт, дьэ фольклоругар оттон жанрдарынан араас көрүҥнэрэ ити үгэскэ кубулуйбуттар. Онон таһынан оттон саҥа күрэхтэр эмиэ бааллар. Саҥа күрэхтэргэ бэлиэтээн аһыппын баҕарабын Улуу Туймаадабыт хочотугар Туймаада Куо диэн кэрэ кыргыттар, талааннаах кыргыттар күрэхтэрэ төнүннэ. Онон быйылгыттан эмиэ ити кэрэ кыргыттары көрүү күрэҕэ буолуоҕа. Уонна биир саҥабыт диэн биһиги сахабыт төрүт талааннаах, уран тарбахтаах дьоннорун түмэр түһүлгэтэ буолар. Симэх түһүлгэтэ. Бу манна ыытыллар Той кут диэн бэстибээл. Бу бэстибээл буоллаҕына, бу туойунан оҥорор дьон, маастардар үлэлэрин түмэр, олору күрэххэ киллэрэр, олору сайыннарар сыаллаах, садаачалаах олус үчүгэй күрэх буолар. Ол дьэ күрэх туһунан биһиэхэ сиһилии Семен кэпсиэҕэ дии Семен. Дьаһасадынан. Хайдах Семен Николаевич хайдах дьаһайапканы ыытабытый, ханна билсэбитий тиийэбитий? Оттон бу бэс ыйын сүрбэҕэ сүрбэ күннэригэр Туймаадабыт ыһыаҕар үс хатыҥҥа Той кут диэн аан маҥнайгы бу тойдьуттар фестиваллара буола турар. Онтон биһиги фестивальбыт сүрүн сыала-соруга диэн төрүт буолбут онно аныгы той куттаах оҥоһуктар дьон били туохтарын идэлэрин тарҕатыы уонна эдэр ыччакка кинилэр били искусстволарын арыйыы буолар. Онтон заявкалары симэх саха.ком сайтка киирэн балаһыанньаҕа онно барыта сурулла сылдьар. Ол онно киирэн бэс ыйын сүрбэ биэс күнэ тутабыт. Той бэстибээлэ диэтин, той иһит Той кут аха диэн фестиваль. Ол аата холобура онно туох киирэрий программатыгар? Тематикалаах туу хайдах оҥоробутуй? Онтон бу мастер-класстардааҕа им буолуо да? Мастер-класстар бу сыл ахсын буола тураллар биһиэхэ. Биһиги Симэх галереяҕа. Онтон фестивальбыт үс хайысха арахсар ол курдук тойтон оҥоһуллубут сахалыы иһиттэр, тойтон оҥоһуллубут аныгы саха оҥоһуктара уонна эдэр тойдьут диэн. Онтон онно бу фестивальбыт түөрт көрүҥҥэ арахсар. Ол эбэтэр керамика археологическай реконструкция диэн. Ол аата били музейтан иин көрөннөр, кинигэлэртэн көрөннөр дьоннор былыргы иһиттэри оҥорон таһаарыы. Онно суверенный керамика диэн бар, лучшая экспозиция той иһиттээх сандалы диэн. Ол аата били остуолга турар сандалы иһиттэрин оҥорон аҕалаллар. Онно Улуу Кыайыы аҕыс сылыгар аналлаах той оҥоһуктар. Наһаа үчүгэй. Онтон биир киһи оҥоруохтаах да битэр хамаанданан биһэрдээн ылын диэн оҥоруохтаах. Онтон бу фестивальга 12 саастартан үһэ ким баҕалаах кыттан сөп, ол эбэтэр биирдиилии биирдиилээн творческай түмсүүлэр, творческай кружокка сылдьар дьоннор, маастардар, устудьуоннар уонна оскуола оҕолоро. Бу кэнники тойунан оҥоһуу тарҕанан эрэр киэҥник киэҥник тарҕанна. Бу көрөр буоллахха. Улууска ордук тарҕаммыт буолуон сөбүй. Онтон Дьокуускай куоракка, Намҥа, Чурапчыга, Хаҥаласка элбэх хиннэн тарҕанан турар барытынан. Нүргэн Егоровна, онтон дьэ бу Туймаада ыһыаҕар бириистэр олох дөбөҥ оҕус буолааччылар дии. Холобура Дархан тээчигэ массыына эгин диэбит быйыл хайдаҕай? Ото быйыл эмиэ бу спонсордар уонна меценаттар күүстэринэн оҥоһуллар. Бирииспит барыта бу Дьокуускай куоракка үлэлии-хамсыы олорор улахан тэрилтэлэр бэлэхтэрэ буолар. Дьоҥҥо-сэргэҕэ. Оттон хин куорум туолла. Туох урукку сылларга холоотоххуна хин бар. Онон үчүгэй бириистэр олох үчүгэй буолуохтара, күрэхтэр бириистэрэ кыттар дьоҥҥо барыларыгар туһаайан тиэхпин баҕарабын. Биһиги Туймаадабыт ыһыаҕын күрэхтэрэ атын ыһыахтардааҕар ити ырыа-тойук фольклор көрүҥнэригэр оһуохайга иһин узноһа суох ыытыллар босхо. Ким дьоҥҥо норуокка ананыллыбыт буолар, ол иһин ким ыллыах талааннаах киһи бэйэтин финансовай тугуттан тутулуга суох эптэ, олоҕор тутулуга суох ыллыыр тойур талааннаах дьоҥҥо таһаарар талааннаах буоллаҕына хайа баҕар кыттар кыахтаах. Бу биһиги балаһыанньаларбыт күрэх туохха сайтарга, араас соцсеттеринэн билигин даҕаны тарҕатылла тураллар. Онуттан аҕыйах кэминэн хаһыаттарга араас көрүҥнээх ити сайтарга даҕаны тун. Идим даҕаны кыттыахпын сөп, хайаан да сайаапка ыытабын дуо? Сайаапка хайаан да ыытаҕын, манна буоллаҕына кыттар киһи үгүс буолар. Барыгытын Туймаадыгар ыҥырып. Эфирге хассырдан хоннор көрөгөт студияға Александра Черноградская үлэлибин үтү хассырдынан. Саха эрэ бу сыллааҕы Петербургскай норуоттар икки форумҥа араас хайысхалаах улахан компаниялары кытары сүүрбэччэ сөбүлэҥи түһэрсэрэ былаанныыр. Ил Дархан Айсен Николаев түһэрсиллиэхтээх сөбүлэҥнэр бары республика сайдыытыгар туһаланыахтарын эттэ. Ханатар буоллахха ааспыт сылга ыытыллыбыт форумҥа республика 4 миллиард сууммалаах 14 сөбүлэҥи түһэрсибитэ. Саха сирин түөрт үөрэнээччитэ нуучча тылын экзаменигэр 100 баал ылла. Дьокуускай куораттааҕы ахсыс нүөмэрдээх классическай гимназия үөрэнээччитэ Софья Карамзина, Саха Республикатын Арктическай оскуолаттан Диана Аразбаева, Ларионова аатынан физико-техническэй лицей үөрэнээччитэ Кирилл Степанов уонна республикатааҕы лицей-интернат үөрэнээччитэ Эркин Ноговицын. Кирилл Степанов уонна Эркин Ноговицын икки төгүл 100 баалы ыллылар. Ол курдук химия предметин эмиэ 100 балга туттарбыттара. Дар устудьуоннар педагогическай тэрээтин 18 байыаһа үлэлэрэ саҕаланна. Радуга лааҕырга оҕо лааҕырыгар 12 вожатайынан, баспытааталынан үлэлииллэр. Икки сезон тухары устудьуоннар иитиллээччилэригэр мастер-класстары, оонньуулары ыытыахтара. Билигин лааҕыр оҕолоро сезон арыллыытыгар бэлэмнэнэ сылдьаллар. Манна хас биирдии тэрээт визитка көрдөрүү, утуйар корпуһу симэн, дьүүллүүр сүбэнигэр билиһиннэриэ. Биһиги отрядпыт сэтинньи 11 күнүгэр 2005 сылаахха тэриллибитэ. Быйыл сүрбэ, сүрбэ, сүрбэ сааһын туолар юбилейдахтаахпыт. Пединститут базатыгар буолар. Аха, ол онно тэриллибитэ. Отрядпытыгар сүрбэ биирбит. Аха, быйыл үс оҕо выпускной дата. Биһиги кыһын коммунарский сбор ыытабыт оскуолаларга, игры по станциям, ханнык тэрээһиннэргэ баран ыытабыт. Саха сиригэр Туймаада ыһыаҕа уонна Олоҥхо ыһыаҕа бырааһынньыктарын күннэригэр мобильнай интернет үлэтэ хааччахтаныа. Маны тэҥэ Украина анал сулууспаларын өттүттэн баар кутталтан сылтаан эбии куттал суох буолуутун миэрэлэрэ ылыллыахтара. Ол курдук ыһыахтар тэриллэр сирдэригэр тэрээһин буолар кэмигэр мобильнай интернет үлэтэ хааччахтаныа. Маннык дьаһал нэһилиэнньэҕэ куттал суох буолуутун хааччыйар сыалтан ылыллар. Бу туһунан Ил Дархан Айсен Николаев иһитиннэрдэ. Туймаада ыһыаҕар сылын ахсын ыытыллар саамай сүрүн күрэхтэһиитэ буолара 13 хонук хаалла. 16 саха эр бэртэрэ боотур бухатыырдара мустан ким хайдах күүстээҕин, уохтааҕын, кыахтааҕын сымсатын көрдөрүөхтэрэ. Саха сирин араас муннуктарыттан бастыҥнар бастыҥ күүстээхтэн күүстээх эр бэртэрэ кэлэн кытталлар. Кинилэр араас сахалыы оонньууларга күөн көрсөллөр. Кыайыылаах Дыгын оонньууларын кыайыылааҕа диэн үрдүк ааты сүгэр бүтүн норуот киэн туттуута буолар уонна быйыл 3 мөлүйүөн солкуобайынан наҕараадаланар. Бу чааска тахсыахтаах хонуммут итинник аныгы эпииргэ көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэр биллэн турар бары даҕаны Туймаада ыһыаҕын кэтэһэ дьар буолуохтааххыт. Оттон Туймаада ыһыаҕыгар күрэхтэргэ бэс ыйын сүрбэ хэттэ күнүгэр диэри сайаапкалары хомуйаллар. Туймаада ыһыаҕын сайтыгар ыйыллыбыт төлөпүөн нүөмэрдэригэр сайаапкаларгытын ыытыҥ, күүтэллэр. Онтон бэс ыйын сүрбэх сыс, сүрбэ хэтти сүрбэх сыс күннэригэр барыгытын Туймаада ыһыаҕар ыҥырабыт. Хүрбэҕи сүрбэ тоҕус. Бэс ыйын хүрбэҕи сүрбэ тохсус күнүгэр барыгытын Туймаада ыһыаҕар ыҥырабыт. Онтон Мэҥэ Хаҥалас улууһун Хара нэһилиэгэр ыһыах ыһыллыбыта бэлиэр манна кинилэр биэс харах диэн бу харысхал бэлиэни хаамай улахан уруһуйу уруһуйдаатылар. Ону көрүөххэйиҥ уонна туох суолталааҕый? Биһиги бүгүн ыһыахпытыгар сахабыт ытык бэлиэтин биэс харахтаах харысхалы туруордубут. Бу харысхал биһи дьоммутугар дурда-хахха, күрүө-хаһаа, үлэлэрэ-хамнастара таһаарыылаах буоллун диэммит оҥордубут үрүҥ айыылартан ылбыт алгыспытын биэс харахтаах харысхалбыт ситэрэн, хоторон биэрдэ. Бу күнтэн ыла өссө үүнэн, сайдан тахсыахтара, үлэлэрэ-хамнастара таһаарыылаах буолуо, өрүү көмүскэллээх буолуохтара диэммит эрэнэбит. Хара нэһилиэгин олохтоохторо бүгүн ыһыахтарын күнүгэр Бес харагы наһаа үчүгэйдик сырдаттылар. Саламанан самый улахан бес харагы оҥороннор, бес харах тула тураммыт Виталий Ачировтан алгыс ыллыбыт. Бес харахтаах харысхалбыт, егер икки тахтаахха өндүл маҥан халлаантан айыы ыраас уутун айан тутан аҕаланнар, санныбытыттан тайана сылдьаннар арчылаатыннар, түөлбэ-түөлбэ ахсын уйгу уонна быйаҥ олохсуйдун, анаммыппыт бука барда саас сааһынан сааһыланан хааһахха хостонор курдук биһиги үрдүк ааппытыгар кэлэ турдун. Саха бэлиэтэ бес харахтаах харысхал. Күндү көрөөччүлэр, эҕэрдэ көтөн кэллэ биһиги ааҕар иитиннэриэхпит. Уус Алдан улууһун Суотту нэһилиэгэр элбэх көлүөнэ ыччаты үөрэтэн-иитэн, олох киэҥ аартыгар таһаарсыбыт улахан учуутал, Арсыйа уонна Саха Республикатын үтүөлээх учуутала, Суотту орто оскуолатыгар икки үйэни хабан өр сылларга завуһунан үлэлээбит Людмила Семеновна Тарская бүгүн бэс ыйын 17 күнүгэр үбүлүөйдээх 75 сааһын чиэстээхтик бэлиэтиир. Людмила Семеновна идэтинэн омук тылын учуутала, ураты наарар айар дьоҕурдаах буолан тустаах үлэтин кыайа-хото тутара. Өрүү холку сэмэй дириҥ билиилээх, ис-иһиттэн үрдүк култууралаах ытыктыыр учууталбын уонна кэлиҥҥи кэмнэргэ кэллиэгэбин күн сирин күндүтүн көрбүт маанылаах күҥүнэн истиҥник эҕэрдэлиибин. Эн үөрэҕирии эйгэтин үлэһиттэригэр биир бастыҥ холобур буоларгын бэлиэтиибин. Хуотту орто оскуолатын баай историятын хомуйан, бэрийэн саҕалаабытыҥ билигин саҥа үйэ оскуолатыгар түмэл буолан турар. Үөрэнээччилэргэр, кэллиэгэлэргэр анаан-минээн хатаан табан сөптөөх тыллары тиһэн бэртээхэй эссе суруйаргын олох умнубаппын диир. Людмила Семеновна улахан дьиэ кэргэниҥ, уолаттарыҥ, кыыһыҥ, кийииттэриҥ, күтүөтүҥ, сиэннэриҥ, бииргэ төрөөбүттэриҥ үйэлээх тапталларыгар, үөрэнээччилэриҥ ытыктабылларыгар уонна кэллиэгэлэриҥ билиниилэригэр уйдаран, алгыстаах олоҕуҥ аартыга өссө да сырдык буоллун. Эҕэрдэни кытта үөрэнээччиҥ, кэллиэгэҥ Саргылана Семеновна Лебедева биһиги эмиэ баҕардаҕа кыттыһабыт. Оттон Федор Колосов төрөөбүтэ тоҕуһан сылыгар бу түһэстэрдэ биһиги кэпсэтэбит, биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр. Марфа уонна Сергей Расторгуевтар ааттарынан Саха Республикатын Художественнай циркатын артыыстара, Саха Республикатын төлөөх артыыстара Дмитрий Колосов уонна Ростислав Лебедев. Үтүө сарынан. Үтүө Федор Дмитриевич Колосов биир бу хакалартан дии. Ата опсынан циркаға артыыһа буолар. Аха. Аҕаҥ туһунан. Онно. Кэпсиитиһэҕин көрөөччүлэргэ. Хантан төрүттээҕий уонна Аҕам оттон Мэҥэ Хаҥаластан иккис мөҥүрүөн диэн сиртэн табаҕа оскуолатын бүтэрбитэ. Ол кэнниттэн трактористыы дьыбыта промкомбинакка. Онтон досаавка үлэлии дьыбыта. Онтон досаав кэнниттэн үлэлии сылдьар бириэмэтигэр эмискэ баҕайы Эстрада 72 Москваҕа талыллан онно баран хаалбыта. Уже онно хас я онно төрдүө уже төрдү түөрт оҕолоох төрдүө этибит. Онно үс бырааттааҕытым икки биир балтылаахпын. Мин онно хаамай улахаттарабын. Онно хаалан хааллаҕым диэтин мамабына мамам барахсан бэйэтин биһигини барытын көрөн яан хаамта. Аҕам аны үөрэҕин бүтэрэн кэлбитэ. Өттүн киһилаах кэлбитэ, аны эстрада 72 диэн мин аны уже төрдүһү бүтэрбитим, өйдүүрбүнэн төрдүс. Онно бастакы гастролум диэн ол табаҕаҕа барарбытыгар папам илдьэ барбыта, ол эстрада 72-ларыгар. Мин онно как раз сайын этэ буоллаа каникул бириэмэтигэр. Бастакы гастролум ол. Онно та кини аан бастакы бу араас туохтары киллэрбитэ бэл диэтэр олох аан да өйдүрдүнэн трюктары диэххэ. Атам ол курдук буолуо кини бэйэтэ олох фанат этэ. Наар дьиэтигэр дьарыктанар этэ. Миигин өссө ити аан бастаан туохтуругар сүгэнэн оҕустарарыгар Ээ, хайдах буоллун диибин аҕа, охсубаппын мин эйигин диэн. Ону буоллаҕына, чэ куттаныма, бастаан кыраты охсулаа диир маннык. Кыраты охсулаан илиибин үөрэппит үөрэттэрэн баран дьэ билбит этэ, оҕосторбута. Онтон боробулуоханы ылан боробулуоханы быһа оҕустаран кэбиспит оннук. Аны булана улахан кымталаах массыыналары тардар. Да, ону эмиэ бэйэтэ дьарыктанан эмиэ бастаан кыра массыынаттан москвичтаатыбыт. Москвиһынан дьэ бэйэтэ туох быа туох туруос булан быа булан хайаан дьэ тииһинэн аа тииһинэн тарда үөрэммитэ. Онтон дьэ кэнниттэн дьэ кыра кыралаан улаатыннаран уаадьыгы дьонноох дьон олорор били бортовой уаадьык баарбатты ол онно. Ону тарда. Биллэн турар эн барытын итини көрөн улааттаҕын. Онно барыттан биргэ төрөөбүт бары төрдүөн оннук эккирэтэ сылдьааччыгыт. Оттон кыралар булан араҥалар буолбатах буолла. Наан миҥини дьаһдьарата. Эйин тат диэччитэ хугадабын тиискинэ. А? Тат диэччитэ хугада, бу холонон көрүн дебит. Аа, хандам мин онно кыра буоллаҕым диэн онно туох. Ону бэйэм да хатыҥырбын, аҕам буолла доровой. Көрүннэх, мин мамабынан бараабыппын. Муну то фокуска. Оттон дьэ фокуска баас ол опять же аҕам үөрээҕинэн көрдөрөр, бүттэ дьарыктан дьир. Все. Оскуолаҕа оттон эмиэ лауреат буолбутум. Онтон улахан дьоннорго оскуолаҕа үөрэнэ сырыттахпына, тохсус кылааска үөрэнэ сырыттахпына, улахан дьоннорго эмиэ кытыннарбыттара, эмиэ лауреат буола хаалбытым. Дигэнэ оттон артыыс буолар санаам суох этэ, мин бэйэм охсаанан дьарыктанар этим. Россия икки төгүллээх призерэбин, Манчаары призерэбин, Дальний Восток чемпионабын, ол оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан. Ити баар дии. Олортон аҕан утум салҕааһынын утум Аҕам аан бастакы охсаанан дьарыктаммыт киһи аҕам төрүттэппит. Тасаавка үлэлии сылдьан. Төрүттээбитэ. Сөп, оттон дьэ Ростислав бу Федор Дмитриевичтэн бииргэ үлэлээбит булар булаан дии. Кини соһутара булу. Эй, кини соһутара, höktөрөрөр элбээбит этэ. Биһи буоллаана Федор Дмитриевичтин где-то сүүрбэ биэс сыл бииргэ үлэлээтэхпит. Дьэ, хайрым барытын биир хайаҕас быыс хаалбаккына гостуруоллаан, онон манан ыраах омук да иһирдэринэн, Россиянан да сылдьан. Ол тухары киниттэн өһөҕөрүм элбэх этэ. Элбэҕэ диэн кини хаһан даҕаны санаатын түһэрбэт курдук. Куруук бэлэм. Олох кыһаллыбат даҕаны баар долгуйара булугунан долгуйарын да биллэрбэт. Кини хайдаһы дьибитин курдук сылдьар. О тахха уонна нүөмэрин толороругар төһөлөө долгуйара, төһөлөө бэлэмнэнэрин билбэппин гынан баран, онтон таһыска ола биллэрбэт. То били фокусник буолан буолуо баҕар. Оннук киниэ баар буолуохтаах быһыылаах. Лаврентик устук түрүктэр оҥорор киһиттэн биллэн турар долгуйара буолуо. Долгуйара буолуо, бэлэмнэнэр буолуохтаах. Долгуйар буолуо. Аһары ыарахан түрүктэр оҥорор дии. Дьэ, билигин кини оҥорор түрүктэр наан дойдуга оҥорор киһи уох буолуохтаах. Би отон биһи билбэппит ону толорор киһини. Бу УАЗик, бортовой УАЗик массыынаны тииһинэн соһооһун уонна ол бартаатыгар киһитэ тобус толору. Ону стадиону биир гына соһор этэ. Аан бастаан кини туохха хоспута дии. Дети Азии открытие. Аата уон алтаһаллаахха. Отуну ас иһинэ түгэр хайдар маны киһи тиһэ кытаанах буларын тугар ин диета инен хоға булу диһин бир дьон дьон курдук аһыыр булабат да. Дьон курдук аһыыр. Просто бэйэтэ ис туругуттан маннык дьарыктанар быһылаах туохтуур эти. Уонна бие холобурга туохха. Биһиги тохтобул кэнниттэн халгыахпыт кэпсиибитин саха телевизорыгар угуйук наһаа диэн тахсыан баҕарар. Рахсымаҥ. Махтанабыт саха каналын кытта бииргэ буоларгытыгар биһиги кэпсиибитин халгыыбыт. Дмитрий Федорович, кэпсиэххэ көрөөччүлэрбитигэр ханнык түрүктэри кини оҥорбутай, оҥорор этэй? Эти аан бастаан туох кэнниттэн манипуляция, хаарты, туох боростуой фокустар кэннилэриттэн дьэ кини улахан тугунан йоганан дьарыктан киирэн барбыт. Дьэ аан бастаан туохтуура бытыыкка таһаан адьатан төхтө. Аны ону опять же мен баарбын. Эмиэ дьэ хайдах буоллун аҕаа диибин. Ол бу болума, давай дальше туохтаан адьат туохтаа диэр адьаттым аны тугунан тохситина хытынан кэбистэ. Оны хайдах болдун дибин, аны буллаана чэбэт онтон туран кэллэ эмэ дьарыктаан, эмэ бэйэтэ этин хаанын дьарыктыыр эбит дии ханаатым кэнникинэ. Ону бастакы биэримэтэ хаан иҥин тахсар этэ. Ону хотторон кэбиһэр этэ, уонна бэйэтэ ону хотон кэбистэҕинэ хаана тохтоон хаалар этэ. Оннук туохтаах. Салаана. Онтон дьэ саҕалаан-саҕалаан дьэ ити сүгэнэн оҕустара гиирэрин бас тииһинэн көтөҕөрө, түөрт гиирэни көтөҕөрө этэ тииһинэн. Ол кэнниттэн аны туохтаан аны массыынаҕа көспүтэ. Массыына кэнниттэн дьэ сүгэнэн оҕустара иҥниирэ бүтүннүү бары туһаата. Дьэ. Ростислав, оттон бу үбүлүөйдээх сылга аналлаах представление көрдөрүү бэлэмниһи дьаҕат. Бу билигин буллаана бу Хүөдэр тоҕуон сааһа уонна Марфа Петровнабыт 75 сааһа буолар иккиэн Мэҥэттэн төрүттээхтэр. Ол иһин биһи бу бэс ыйын 21 күнүгэр Ходуулап аатынан Һырдык уораҕайга тиийэммит улахан цирковой представление өйдөбүнньүк уонна өйдүү ханыгы дьарбыты кириэстэбил курдук представление бэлэмниир дьабыт. Онно кыттыахтара оттон биһиги бу ааһарбыт артыыстар орто көлүөнэ уонна эдэр артыыстарбыт барытын били цирка холустара диэн ааттыыбыт. Уонна халайааччыбыт Сергей Васильевич Расторгуев эмиэ таххыһар. Бар онно дьоҥҥо эргэҕэ бу маннык дьоннор бааллар этэ диэн өйдөбүнньүк хаалларабыт. Сөп. Махтанабыт. Онон бэс ыйын хүрбэ биирис күнүгэр көтүтүм эҥ күнү көрөөччүлэрбит. Эһиэхэ ситиһиилээх таһаарыылаах күнү баҕарабыт. Махтанабыт. Күндү көрөөччүлэр, Арко мебельнай хампаанньа сайын кэлбитинэн аахсыйа биллэрэр. Подвесной ааннары бастакы төлөбүрэ уонна бырыһыана суох кыралаан уонна 10 бырыһыаннаах чэпчэтиилээх сакаастыаххытын сөп. Ону тэҥэ 8 бырыһыан чэпчэтиилээх мебель оҥотторуоххутун сөп. Аахсыйалар бу ый сүрбэ күнүгэр диэри ыытыллаллар, онон суруйуҥ, билсиҥ, Арко хампаанньа үлэһиттэрэ үөрэ-көтө сүбэлээн биэриэхтэрэ. Арко компания үлэлээбитин номнуо 18 сыл буолла. Өр кэмҥэ үлэлээн кэлбит эрэллээх тэрилтэ түргэнник уонна саамай сүрүнэ хаачыстыбалаахтык мебель оҥорон биэриэҕэ. Кылгас кэм иһигэр бэйэлэрин сыахтарыгар удамыр сыанаҕа бэртээхэй перегородка уонна мебель оҥоруохтара. Республика хайа баар муннугар ыыталлар. Социальнай ситимнэргэ Арко мебель ЕКТ диэн аатынан булуоххутун сөп. Телефоннары 8 914 294 42 33. Күн оттортон бу сайын отпуска дьон кэлэр барар айынныр булуктаах маныакка хайаан даҕаны били тас дойдуга барааһын диэн буолбатах. Диэхакабыт сэрэ олус диэн кэрэ түмэллэрбит элбэхтэр уопсайынан бу туох барыта үлэлиир хайыҥы кэмҥэ. Оттон Бүлүүгэ өскөтүнэ эһиги тиийэр буоллаххытына кыраайы үөрэтэр түмэлгэ тиийэрин хайаан даҕаны. Биһиги устар билэппитин аһарытта дьон тугу көрбүттэрин билигин көрөбүт. Сунтаартан төрүттээх Мэҥэ Томторугар Кумах күөл турбаазаны тэрийбит Валерий Егорович Никифоров күөҕүнэн сибэммит кэрэ айылҕаҕа 305 ыалдьыты түмэн үбүлүөйдээх күнүн бэлиэтээтэ. Үбүлүөй үөрүүлээх аһыллыытыгар мустубут дьоҥҥо анаан алгыс оҥорон сахалыы үҥкүүнэн киэргэтэн, алаадьынан айах тутан маанылаатылар. Валерий Егорович олоҕун аргыһын Анна Кирилловна дойдутугар Мэҥэҕэ олохсуйан, ыал буолан бур-бур буруо таһааран, биэс оҕо уонна 10 сиэн тапталлаах эһээлэрэ, эбээлэрэ буолан олороллор. Дьөгүөрэбис Мэҥэ Хаҥаласка өрөспүүбүлүкэҕэ киэҥник биллэр, салайар үлэҕэ мындыр өйүнэн уонна сатабылынан дьон убаастабылын ылар. Ол курдук оттон совхоз бириэмэтигэр биригэдьиирдээн, управляющайдаан уонна кэнники нэһилиэк аҕа баһылыгынан үлэлээн эмиэ нэһилиэк сайдыытыгар бэйэтэ тус кылаатын киллэрсибит. Эмиэ дьон-сэргэ бу убаастабылын ылан, томторго бэриниилээх буоларын дакаастаан, кылаатын иһин диэн эмиэ бэйэбит нэһилиэкпит аатыттан түөскэ анньыллар ордеммытын туттарабын көҥүллээн. Бу күҥҥэ бырааһынньык сынньалаҥын кэмигэр ыалдьыттарга аналлаах үгэс оонньууларыттан уратылаах, дьээбэлээх күрэхтэр ыытылыннылар. Эр дьоҥҥо оҕо сааһы саныыр арыкаакканан биэс туораҕынан сыалы ытыы, аттаах сүүрүү, собо миинин иһии уонна хотун кыргыттарга халадаайдаах сүүрүү күрэҕэ. Уонна биир эриэккэс оонньуу ыытылынна хомуур күрэх. Бары күрэхтэһээччилэр сүргэлэрэ көтөҕүллэн, дуоһуйа сынньанан, күлэ-үөрэ оонньоон түмүктүүллэр. Кыайыылаахтарга ураты кэрэхсэнэр өйдөбүнньүк быһыытынан үс ньирэй торбос сүрүн бириис туттарылынна. Эр дьоҥҥо бастаабыттарга булчут хааннаах ыт оҕото, бултаммыт куобах уонна хаас бэлэхтэннэ. Маны таһынан анал бириистэр бары кыттааччыларга тиксэн үөрүүлэрэ өссө үксээтэ. Сахалыы астаах сандалы остуол тула биһик саҕаттан доҕордоспут, үмүрүөн үлэлэрин үлэлэспит дьон, оҕолор уруу мустаннар киэһэ хойукка диэри ырыанан, тойугунан, үҥкүүнэн доҕуһуоллаан истиҥ тыллаах эҕэрдэлэрин эттилэр. Күндү эһээбин төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибин, доруобуйалаах буолуҥ. Дьөһөгөй Дьөгүөрэбис үбүлүөйдээх күнэ Илин эҥэр эйгэтин үөрүүнэн толордо. Бу бэлиэ түгэн умнуллубаттык, сүргэ көтөҕүллүүлээхтик ааста. Улахан иһиттэн халлааҥҥа дылы наһаа үөрэн, долгуйан бу дьоҥҥо барыгытыгар уонна бу табаарыстарбар баргытыгар макта. Бэйэбит кэннибититтэн хаалар оҕолорбут, сиэттэрбит тустарыгар сүүс да бары биир санаанан олоруоххайын хайа да балаһыанньаҕа диэммин барыгытын ыҥырабын. Иннэ диэн туран, бүтүн Сахабыт сирин дьонугар баҕарыаххайын күөх өлгөмнөөх байылыат сайыны, үтүмэн үөрүүнү. Аскалон Семенов, Александр Слепцов, Томтор, Мэҥэ Хаҥалас. Дьэ бу курдук, көрбүппүт курдук сир-сир аайы оттон инник үбүлүөйдээх тэрээһиннэр, түмсүүлэр, көрсүһүүлэр олус көхтөөхтүк, онон оттон түмсүүлээхтик ыытыллаллар диэн бэлиэтээн этэбит. Бүлүү Бүлүү куоратыгар тиийдэххитинэ күн доҕоттор дириҥ историялаах дойду чахчытын билиһиннэрэр, үөрэтэр, кыраайы үөрэтэр түмэлгэ хайаан даҕаны сылдьаарыҥ Дайа Барашкова сюжетыгар көрүөххэ. Дойду историятын ытыска уурбут тэҥэ кэпсиир Петр Хрисанфович Староватов аатынан Бүлүүтээҕи кыраайы үөрэтэр музейга ыалдьыттыыр тоҕоостоох. 107 саастаах музей кэпсиирэ, көрдөрөрө үгүс. Манна уон тыһыынчаттан тахса мал-сал, экспонат арааһа, олор истэригэр сыаналаах дөкүмүөннэр коллекция эгэлгэтэ хараллан сытар. Хараллан үчүгэй баайытык оттон бу билиҥҥэ дылы тиийэн кэлбит фонограф Эдисона бу фонограбы оттон саха литературатын төрүттээччи Алексей Елисеевич Кулаковскай тутта сылдьыбыт. Киниэхэ буолна бу Бүлүүгэ кэлэн үс сыл үлэлииригэр маннааҕы олохтоох атыыһыт Прокопий Попов бэлэхтээбит эбит. Сүрдээх үчүгэйдик туттан, үлэтигэр хамнаһыгар туһаннаҕа, кини оттон били фольклору хомуйууга сүрдээх күүскэ үлэлиир кэмэ ол кэмҥэ. Онтон үс сыл буолан баран барарыгар маннааҕы олохтоохторго эмиэ атыылаан баран барбытын бу харайа сылдьан баран музейга туттарбыттар эбит. Улахан ааттаах уоллаах киһибитин кытта сибээстээх бу мал буолар. Инньэ гынан эмиэ күндү экспонат буолар. Уонна биллэн турар элбэх элбэх оттон үчүгэй сиэдэрэй экспонаттардаахпыт. Олор истэриөттө эмиэ бу этэн харбытым курдук, инники этэн харбытым курдук зерсала үс кырыылаах, бу эркиннэри өстүөкүлэлээхтэр. Бу эркиннэргэ буолна ыраахтааҕы указтара угуллан Туохтаах били суут игин буолар сиригэр биһиэхэ буолна полицейскай окружной управление дьиэтигэр күөх сукуна бүрүөһүннээх туумба үрдүгэр турбут мал бу. Эмиэ сиэдэрэй баҕайы бэйэтэ көстүүлээх дуйдаах иҥин бу араамалаах үс кырыылаах. Маннык дьааһык сарыллар тардардаах. Уонна итиннэ ити тардарыгар бэчээттээх иҥин иһэ. Бу анна болна тон ити элбэх сыльнай олорон ааспыт Николай Гаврилович Чернышевскай 12 сыл бу Бүлүүгэ олорон оттон доруобуйата дэлби айгыраан иҥин онтон Астраханьҥа көһөрүллэр. Онтон букатын быстара чугаһаабытыгар оттон дойдутугар Саратовка ыыталлар. Ол оттон бу көрөргүт курдук кириэһилэ турар. Бу мас кириэһилэ оҥоһуута эмиэ сиэдэрэй баҕайы. Нэһилиэнньэ уонна то инники балана округ үрдүнэн хомуллубут. Бүлүү округун улуустара бүтүннүү кыттыһан хомуйбуттар. Олор истэригэр бу суруктары баар эбит. Бу кэтит куру инники тон туох дииллэр этэ, дьахтар куру диэн ааттыыллар этэ. Ити үрүҥ көмүс пластиналартан хомуллубут. Тириигэ заклепкаламмыт. Синньигэс ол төгүрүк, иҥин ол синньигэс курдары сахал отон туох эр дьон кэтэр курдара диэн ааттыыллар эбит. Ол гынан баран дьэ билигин ити мөккүөрдээх боппуруостар бааллар быһыылаах. Оннуттан бу иһит үрүҥ көмүстэн иһиттэр эми коллекциялара баар үчүгэйкээн баҕайы. Уонна бу олох былыргы үтүлүк Аны туран бу аха былыргы олох үчүгэйкээн баҕайы бу дьиҥнээх солко сабынан илииннэн туох да ураннык оһуордаммыт ити үтүлүгү бу уостаах үтүлүк диэн. Бу үтүлүгү улахан маастардар, ааттаах-суоллаах маастардар кэлэннэр кэмнээн, томноон, үөрэтэн, дэлби чинчийэн бараннар каталогтарга киллэрдилэр. Билигин маннык үтүлүктэри саха сирин дьахталлара бэйэлэрэ тиктэн эрэллэр. Кэлин, көрүн, сэргээн диэн Бүлүү куората кыраайы үөрэтэр түмэл эһигини күүтэр. Кыах, сайын, иккис сезон. Быһыйдары, кыахтаахтары эһигини күүтэбит. Бу сайын самый кыахтаах киһитэ эн бол. Кыайылаахха 200 тыһыынча уу харчынан. Ити курдук кыахтаахтар түһүлгэлэрэ эйигиттэн сайаапкаан күүтэр, бу көрөр нөмерге, уонна электроннай адреска сайаапкаан ыыт симэрдээһин бара турар. Дьэ, ким кыах үрдүк аатын хүгэн, кыахтаах киһи аатын хүгэрий. Онтон кыаҕын хоқ буллахына, өскө тулуурдаах буллахына, арыыга проекка тиен тиеккин сөп. Реалити шоу дьэ аһагаланнар сайаапкалары ылы бэлиэр хагаламмыта. QR коду бу көрөҕөт, бу манна киирэҥҥит хайаапкаҕатын анкетаны толорун, уонна эриэллэрин күүтүн долгуйа. Наһаа үчүгэй бырайыак арыыга. Осы проектапы бары үчүгөйдерде. Анан хәтте күн аһыыккын бағарбап буллаккына, эбитер оннук эйиэхэ бэйэҥ тургутан көрүөхүн баҕарар буллаккына, арыыга баһаалыста эйигин күүтэллэр. Тулургун кыаххын, дьулургун холонон көр, кыах уонна арыыга проекттарга күндү көрөөччүлэр биһиги манан биэрибитин түмүктүүбүт. Бу сарсыарда биһигини кытта бииргэ буоллугут, бары бииргэ бу сарсыарданы көрүстүбүт. Бу буоллаҕа дии дьол, дьулус, бу буоллаҕа Онно дии дьоллоох буолун. Барбыт. Этэҥҥэ буолун.